Mi venne che tu come fai? Ma ode ma mo ta ki. Ma fe a bra ba ko ta una ko la we ke so dia. Io mo ta ta ma so che hello malo le lei mo ma kai mai pe ka ho fi hai a wa ni ma no september ko ma te te wen ke fai la ka pa ko ya mo ki ta ri ke no to wa ko fa la me si pen hi va to lu ko mo ba ma ki e mo me ma ki e ka fu pa si ka so ti ya to i fi e ta ma lu fo nu ko to nga e a fi yo to to ngi ya hi va to lu ke na me a ma yo ta ke mau tak ke himatolo. Pakai ke himatolo ko mal wono okta yeni. Tato dia pare make ya turitai ni Om ya faka moko make ya turitai ni. Mama teo yai. Kakagon. Kufu. Oh sì, io malo. March!
kau buku ni ni. Kamu pun buat ini. Oh, ini lain lain ini hina kau lain bui. Tokon lele ya kita udah kalama, lain juga kalama. Lama mesti loton ni. Kofong aku itu kalau kalama ini fine ni apa tu nak motor parking ni ni ay. Berata kamu aku space ni ay dia lawai. Kalau kalama bakal nambari. Mau.
pena ko lava mai ki matoni o se fahi mo matonia mo lava te mo ka pa ni to ta ki na ki ai ko fonga ya e ka o eri a ko pa ta ko ka ma lava le ko pa ni mo ta ni ata ki to pa ki la ni fo ke ta ki ni ka ho me che tàu cá thì tôi sẽ chụp chắc lắm cái tàu này là tôi sẽ chụp thì tôi đi ăn cá to cái tàu cá thì có là uniform tàu là uniform cái tàu uniform tàu kia tàu này là đấy tàu mang cái kia cái cá cái tàu này dia rồi đi thì nó còn cái tàu mà để có cái mà quay What
too. I know you haven't had a woman, but that's too hot to chew.
Lawa mai mo mea fupe ke taimi mai tau prokalama ke taimi toe tau hoa i taha mai tau kamata tau prokalama ko ia e ku kore atupe ni koe nuk mo lawa mai ki lotoni au maha ngai mea lere ku itua pau ke ngoe ku tene whakawhainga tāmaki e whiwhanonga aki ata aku i tau lotoni ke pāki ni hangai mo mea mai ki lotoni tau alukotoa peke whetu ko ia ke mau e tau pāki ni pe a whawhainga maane e tau area whaia tau Malo.
malo atu ki ho mo lava mai mo me fo pe ki tai ni ho ke tau po kalama ke tai ni pe ko le atu me fo mana tu ke tau ngai merere fo malo fe tu ko tau parking ki ai to ko ni pe ke lava ke mau e tau no fo ke lave hata ya fa fa nga mari fo fo nga ko ne fe tu o fa me tau po kalama ko ya ma hata ni fe nga ke mo fie fia he ngai fasi o ku kantarere ek mo tol ko mo lava mai ko le pe ke ta me ke kama fana i mo ta ta o mai fasi pa
Jadi sampai amari semua huwa tamere ke alwat kimui kau ha botol pe paking koi pamalo tiene nene bundo toni kau kata semua ke tau albo tau kan pitu eta ke papa amari ke ai no ko anga seriana la de hata tuke kapa wa ha me ha kuri o me ale tu fa mai ke se mosca ke ka mai o tau me ale ke It's
ki toi pe tau ki tai tau kamatai ku ba pe tau kamata pia tu pe ki famana tu ko ni ku ko ngahi talunga me ngahi prokalama ko ia e aho kore tu pe ka pa u ia ha fasi ke tokanga ki ai ta ke ha pe tai mini o mai ki he TJ ke wana to e motu motu pe mod ha tai mi no ku me tau nga fasi wa pe frata ta ko ni ko i ko kamataanga ko yang to wa ko ki ma o hen to wa ko he ono hiva ki he fitu fa apa o ki ai hani hi loto he ta ko ni kai ta of o frarea ki o mafana a ko e kausanga to ko la ya o kunga tu anga tawa ya ani ko ta o nga ko en pe ko e frarea ko en pe ka pioneer me hala te pu maka e tahi wa fitu taha ke fitu ono o ia i peni mo na ngai hingoa mo na to wa ko i loto i ngai ta pe he i kai ta o fi ho fagare mai ki ho tau mo fagahoko o programa ma fana ma talunga ora o lava mai pega maria ko ni se to be ta kai mi o mai ho fasi e kuma he TJ i hai tonga ho fi ma Don't mess with my tutu. I know you have a lot of man. Don't mess with my tutu.
I know you haven't had a woman, but next to my tutu.
Pamalo atu ni goin ko na u pa nga inga fasi kama ngai pena fa fo fa gon ta mamata ai te famana tu atu pe ta u parkingi ko le tu pe ngai me ale kon ku e parkingi mu fa mal more mu ke lava pe fa fa nga mare to ku wa ta ngai me ale ti ma fa parking ki mu to la ya pito pe ta mu ai me ale kon no parkingi mai mi hala ni mawofonga tu ko ni korea tu te ke tokon nele ke fa hafi fe apa ki ko ni tau ka to nga ni ba ko ya da nga i fe tu fa ya te tokon na pito ho mama he mai mo me ale o tau ke fe tu ko la ke fa nga mari fe tu ko ya ke fe fononga ki ai ka to nga ko le a me va be tau kamata ta manga i fa ki tau ma fa nai mao
pamalo to mo lava mai va pe tai mi ke tau kamatai pe pamalo ke ni ko na to kon ni dei mai ki tau tu programa mai he pong ni ke yo to pe famana tu hi ko malu mo e fia tau ka toanga pe lele yang tau parking tau me lele ke se tu pe taha pe to kon le ye ke tau ha ko i fi mo ke mau tau pamalo ke ni ko na lava mai e tau programa to e si pe ki miniti pamana to pe ke ngai talunga pa u ha fasi u ke o si ako lele ye pito ke o mai ki DJ ke le lava o to tau ngai talunga ko le pe ke ta mai tau mai fas mai pe tan ki tau kamatai lava That's right. Right now, activate.
Malo. Kainga ku yai fifiawahi ko hiko e taulawa o iheni ke whahoko e tau katoa ngā whiwhia, whamalo ke tā mea ne iheni. Mwenga i mea ko tō pēp tau lawa o mamata mo whanongo mo whahoko he pongpongin. Tau ongo i ko tō pēa e tau amanaki mai ke aho whakakoloa pēa mo e aho koeni na tau amanaki. Kore pē ki he tā mea ke me tā maha ko i whasi e taha ma ki tau tolu. Ko tau MC he aho ni ko Turikawa se. Kore a kimoto ke tau whiwhia ahon whamalo lahi atu. Ni ko tōna o atu ki ai e pōkalama, mo e whakawhi, ko mō tari le lei, o whātak mō tō māma. Koe ngai se koe ni mua koe ni kei ata te e tak mō tōlu, e kāi. Sai, uma faia teque, só que melhor, Mau. Ko le begi u tuku ha whakatapu ki apia e o tua mafi tau o tontonga. Whakatapu atu ki a kapau. Kai ua, kai maa maka. Ka uru, o wiki. Wai toi whakatapu. Mafi tutuang kawa. Kai maa makakakakao. Maltia mo whalenga matapu le. Wai toi nei whakatapu ki koe tangatai whaisikau. Mai halot pisope o siasi mamonga wata fatabu ki sea wenyo PTA kau mai sea wenyo kosilio mono kau memip wata poki ki he pule ako kau mai nau kau fayako wata make ho ki heni ki tau falang langi ke ni lava mayo i mo ua ke whatongia kai whainga mai pe tare ki tāko. Atua ngai whatapu hen ke ngai tō wako kotoa pe mo whamawhana i o tau aho talu i tau teu mai me mua koe aho ni whahoko ai tau whatongia.
Ada foka tiki montol mantua tau sanau. Wa kokore. Itu ke awak dah fata pun ke ngai tu ngang ko toa be utau ke awak dia. Kai ata mo motuan ke fa foka di tau ki polo kalama ko e tau. Seu ki si a ko. Kaki mo ke tau kamata. Kokore ke tangatai fai ki kau. I sio kafo. Ke ni fa tau ke kamata ke tau ngau he a ko malo. Sai, kembali kau ni kita pihak atau kami. Tua maaf, tuyo taimi moitanit. Hau fagare vele vai John. Koi arifa mo omeka. Koi kamatanga, mo ngatanga o mea ko toa pe. Fawa ho pure ho tutu ni. Ngongo kia e mea kotoa bei he universo kumau iai. Afa koloa ke teki mautolu. Maui aptanga koe ni. Au mahino ka teki mautolu. Ne ai pe hono fuotutu uhe kautanga tambimu. Lau maari ai a kapkawa mohou eiki. Lere a mafi tutu anga kawa. Hamata pure. Malo uke, kare rei bea e whakalangi e hoa koen. Maa e kau takilot. Uhi a koe ni mono mahuinga. Au kau mai e potu kehe hoa koen. Hene e ka inga o luan. Hene e ka inga o tui pere hake. Ko na manatu ofa ke api na whaia e na moa. Ai hako tupo e whanua. Si hoa koe aho mono mahu inga. Mau te kaki pe hori whaki ke hea, John. Patongi ai aho na talaki mei mu. Koe ni ko mawau sia e aho te wake ai hono patongia. Tai hai honge a whaingata. Moe whiri ka mea au kau kererei. Pau bege ai e whiri. Mau kore ke a Fiona. Nai fotutua e porokalama e honi. Te kei bea whiri ke mamau ka tuku bege tau wheao me a Fiona. Fina ngalo ke mau ikuna e patongia a honi. Tau ngau e pe moho lau maari e. Ta whono ngā pe tau kau. Pea whaimirangi na o mau whamonu ia mo mau tāpuak. Kore kato ngai mea ni e Christ ko alo kako mau whamo ui. Amen. Whamalo ati e whaike kau. Lotu lelei ulawa. Kamata ki tau ngau e. Whainga maali e koni ko kore veki a kapkawa ke mea mai o whai harea. Taitari ki mautolu. E pongpongi ni malo. Tape ke utoa whewhi tau lototong. Tape ke kau mahawai. Maftutuang kau wakau taka kala me whare me tāpure. O kore peke o whamamalu atu e whatapu ko kamata ke katoa ngā koeni. A tāpe me motoani ke whawhonga atu e whare o e ki. Ia rea taitari. Wange ko porokalama mo mea ki ai. Horonga ke hau ko tau whatongi a ia. Ko siwi mo te utewa e whatongi a ke hau. Ko e hau ni tau ke i whakato pe mo whakahau ko e whatongi a ko ia. Ko e tau oko. Ke teu ia e whare mahama. Ko hui ko e tau whanau. Hui koe mai moa e hau. O whaafofonga tu e pure ako. Kau mai, kau whai ako. Se au PTA, pe mai PTA, mai whanau ako rotonga. Ano taitai rei ki mo tolu. E ngahi tau ako hono katoa pe. Me tau ako na nauhiki mai pa me lo tolu. O au mai ki hea kolorotonga.
kawa ko tutuku me Amerika, France, Australia, New Zealand. Bevo ki tongani. Go fafonga to atai le tari le ki motolo. Ngai tamai mo ngai fai. Motok taimi. Amulawa mai a koin ke tau whakato ai whatungi a koin. Moni hono mahu inga. Uhi ke teo te wake a whare mama. A whaung pe motuani. E kawa e ke whatungi a tau whahoko ia e whaata koe ni. Tāng mai tuaga ni ke omiwi. Ni ke onklesi mai ngai tau ako. Makato ako tau whatongia, prema whawaka tau atu. Malo ka kapau. Le a mawhana mo tari lei tau tolu he pong koi. Koia te te umai ke kamata tau polokalama whaiwa whakawhia mo tuku mo ui he hoa koi ni. Kamata ia he ngai tau koi ni te kilawat pe, ke mo ki te mo dia mo polokalama. Ai ka whakawa, e kamata ia he tau wako koi koe tahiwa fit kaha ke tahiwa fit wono. Ai a koe kau wako koi ni o iloa ia he mtua mea, koe kau pai o ni ai ni me hala te pui maka. Ai koe hala te pui maka ni he waha atofia. Koe whahenga ni na nau hiki mai ko kamata i ki a koni. Ai a koe kamata aia. Na toki hoko mea i tahiwa fit fitu ki he tahiwa walua. Taimini, ti ke i tāki whaifasi te teu mai tau wako koe. Ko koe na mo kau hi tau ko ia, mua whahinga ki tau lunga maa whanai. Hu mai a tala mai hin ki whakau ko hoko ati. Malo.
Ngalot famafana. Kita mai kau kalai pergi mau ke mang ke tanah ke banga. Alui. Kau kamadai. Iyo.
Seke, tuku pe ke mau mea. Ke mau me, mo fia fia. He ko ho mau tau, na kau, I hono tā mai ai fi. Whakamala ala mai, angahi. Ulupuala ngai tu I ana pusi. Ke lue lele ai. E tau whanau he ngahi tahon. Ko ho mau tau wakau. Na e lahi. Oku nofo pe me mui. Pe lahi e mare ki he ngahi kolo tehe. Peko ki mau tolu pe eni. Oku I kai te mau ili fia. Ki ho mau ngahi hoa. Ka mau kei nofo mau pe. I holonga. Te tali. Ai whekau ki ho tau ngahi o whaanga. Ka ko e tau whanau. Pea ko ia oku tau whakawhawhangai atu. He ahoni. Ko e fitu mo e fitu walo. Ko e tau ako na ilonga pe. He kai kua wa mo e fuhu. Ko e mau sekretari. Ko e mau presidenti. Ko e tamasia. Ko I parem final. Ko e neonga matua. Ko salote mo huka. Ko e mau sekretari. Ko vai folau kai lahi. Ko e neonga matua. Ko tangi. Pea mo meka. Ko e hako. Ko e tongsi ka ranta wake. Ko e neonga matua. Ko mata mo politi. Ko e hako. Ko salote tua kalau. Ko kai te ulama ki neonga matua. Kone kui ko lusi pia mola faere. Hoko ko bailele. Kisi na mea okunde kone ko matua ko vika motua koi. Hoko ko milika halasiare kone ko matua ko ofa mo paula. Ko hoko ko tulei mo pure chimia felice. Ko yongo matua tulei ko mata mo Ipolito kaila. Ko soane fatai. Ko nengo matua ko soane ko nau mo siai. Hoko kalolaine finau. Kune takai fala tuia. Ki fetu atu ko inureka. Ko nengo matua ko ori mo atonio. Ko hoko ko mama hea. Puno o kune takai fala. Ki he paki mo toi. Ko neonga matua, ko takau, pea mohana me, ko toko tahaini. Ko ne to whanga he whainga ta. Kai ke ne whanere mai ke mea I kolo. Ka kune lato lahi ke tu, o wiki mau tu. Kai hoko ko meriame, ko whakaosi. Ai ko to tahaini ne whakahoka te rea. Ko serevini matangi. Ko kua matu ako sa nebuki. Pea moana. Ko whahistoria ai. Ki he koloni. Ki ai haho pehen. Pepehe ke tau wako. Nai tewe mea ko ni nai tewe me fualoa. Whawhetai ko e huu. Akapukawa. Ke mau kisi toki ke pe andeu. O whai hono tānaki ki mau tō he kaunanga ko nko wahe. Ko ho mau tō wako pe no kue hake. Ko toi ngā te nau toki e ahi e aho huwhi. Ko ho mau tō wako taimina mau mamatai. Whekau raki e a sāpate tō. Ko whakahistori ia ki mau tō ke mau mamata ki mau tō tōne. Ki hea tau tonu. I he kankalu mo I kiwi. Ko tau lahi tai whailo aki. Nga mau tuka e pāga ki moi. Ko tau puato ni. Ka na mau fia he mau whailo aka maratu ofa. Ke ki koloni kai huluange. Ai CPS a hobo ngā. I e sāpate. Whakaosi. Ko e ni.
tari te tau si ai ki koi ni. Ko pohape kai i foi tai hoku ui. Kai fai mo whakaha i tolu i e fiat sapate. Nau lele tai ki taku mo tonga ke fai e whiraki whaos. Mai kau helo. Me he kankaru. Ka mai kau helo me kiwi. Na e whai e he sekari tari. Ha tutuni nai whakahala mabat. Nai whakalolama ke mamou. Na ne tala mai ka teki mātou. Taki taha tala mai. Ai mai hala. Nai whanonga ai. Mai ne ako. O mai ke hea honu. Pea toki tala atu e koini. Nai whakaha mai. Nā mau taki taha tala. Hono mai hala. Ko e whakamamahi. He nai whanua lai mata. He nai kei ai hataha. E whau i whai ngō fua. Nā mau whau kotoa pe i whai ngā ta. Moi mamahi. Kala e tauanga ai tō te whake tam sita si sō. Ke maua wai katua pēna maua ki whamiri. O ke mau pare anga ke aku lava. E fitu ma fitu walu. Ka koe mau ofa. He ki whakawai o si kata oa. O kau fie ami i alea. Whaas nai whai he mau sekretari vai whalau kai lahi. Pea ku tukulota i e he ku moia whananga moia mai teo kātanga e hokoni. Hei kata ngaro hei kumo ui. Ko e lea nei ami he mau sekari tali. Tamasi ko mai whalau kai lahi. Fia lau he koia nei au e ni a koia tekmatou. Pea whai e lea maari e koini. Pea koia maari e ase ne whahako mai e mau koini. Ko e nima. Oku mawhala. Oku kai a fia ki a sihoba. O kai a fia ki a ta. Kako sihoba. Pea hanga e sihoba o tāpua ki. Ko e nima kukuku. A fe aope ia moi masiva. Te tasa hako. Ai rea whaas nei whai e tom chito mai whalau kai lahi. Ko e nima ku mawhala. Oku i kai ilo maha ta. Kako i tamasito si su. Pea tene hanga o tāpua ki. Kako i nima kuku. Tene whea mai pe ia moi masiva. Ka kuaronga ka mau tau wako. Ko e taha tau wako. Papu lahi mo whakakina la. Ko e mau tau wako ngai pehen. Ke mau tau whewia ke tāwhi e ku lea ku hanga ngohi. Ko mau talo mau tau. Ko mau talo na mau totangi e tēni ki talo mai kai lai ni kaku. Nga tahe hawa e toko ka totangi e whisi tūma ki paru. Ke ate he no. Ka ata e mau rea he whanga historia ni
Pea koi ai, koi mau tālunga pehen. Pare ma ke whakahoko tālu. Ka mau manak meri e kau tō ke whiewa. Nai e hanga o toko ua, koi mea kui ei mau toko ana puskai kuawa. Nai e hanga ki tamaiki. Nana itang no tuku na awa he pure a ko I loto. Nana hoki tua mai ne ki mea kai. Ka ki mea kai koi niko kapapulu. Pea whea ai ake he pure a ko e mea kai. Tā kui kai ke ai ha mea e ai loto. Na maa nere asi pe. Ki he fuku awa. Mo ana posi o toi toi ki ai. Ko mahu. Nai ai e mau ki wakau nai tā ki mau tau he pure a ko. Ko hingoa ko spia. Nai e wakapuna he taimgoa na hako ko spia. Ko ana pusi ko la tanga ia e whaka pusi. Pea laku ki ai e mau wewe. Pea ko ho mau hufanga anga ia. I he mau tanga ta amu e mau pa ua ana pusi. Nai ai te whanki ulu kua. Sai. Pai mau tahine tālunga ai. O pare peke. Tula watu kaya ana pusi kai kuava ini tula watu kapkava ko pangai amokataki kai ke mafua itahe akatonga kaya atame fine motuani ke fa hako katongia me api ko ni ko kai o tu ni o ki mautalo ko fitu balu ya ke api ko taku ilau ka kuloto e fitu balu o apa ni ko kai ne Australia Amerika ni New Zealand ka ma turiki ko ta pe ko lope ke ma ka fataha pe mo fitu ka ko ka asiono pioneer o e GPS holonga ya yo hifakataha ki ma talo api o ni ko kai ka ko fa na tamaya la to ya holonga ko ya ko tu he hawani ke fa fa nga ya to fitu baluta
Takui lau fitu walu, e mau ki me awha ke tokoni ki e tau fitu, e ki lau tolu koto e pe, e mau kaunga ua patongia e akua niu kokai, ake mau ki me awha ke panga taafi ni mangi au. Koho mau fasi, o kuua. Ona mouta ita mai moto. Koe uraki fasi, koe whakameite ia, e mau tahine tālunga. Koe fasi hona ua, tamea, teu he kiai, koe fasi ma oa mataha. Koe fasi e mau presteni, me he kankaru mono ka mui, pe pege sekretari, vai whalau ka alahi, me he tiwi, mono ka mui, koe e pere vere marang. Malo, Sredini. Tamea. Kamata, pamalo at Don't
mess with my tutu. But you think it's too bad, but it's my first time. I know you haven't had a woman. I'm stuck like this. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you haven't had a woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you haven't had a woman. Don't mess with my tutu. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Hello. Yeah, yeah. Tutu. Don't mess with my tutu. Pamalo ati fitualu. Fitualu. Malo mu di pangala. Tole ati tau go ni. Fituta fituono. Mo ngawe mai. Tanga mari ebe tau ba frauko. Tole begeu amal atu hinga kala fatu go afati. Kalau kau teki awalunga we tau go ni. Angepe ko frauko ko ai polo kalama. Fituta haki fituono. Ko kalasia na uhiki kakato mai mei pere haki ki holong kalasta ki kalasion kaku utui ko fitu fa ki he fitu hiva me va noa ko ta uye na ia ye motu ko ni ako loto pe ke fa hoko atu ai kalasikoya na kapten homa taimi homa morepe Paula Pong. Ati whahako o katu pe manatu ki ni ihi o whanau wako. O kalasi ono, pe koe kalasi taha he fitu wha, o au ke fitu hiva, mo e walu noa ne ki repeat iai. Iai a kalolaine e whatai, poteki. Ange peka ngahi ui ko whai, ko piula tivuki, he miloki lakulu, ko makereta amato kalolaine hala ia inga hingo ko nautaka ifala ka te watpe manatu ki he tau koe ni ko te vita paipa mautofu ko Steveni veka mautofu ko tamavua palu ko finau ka iloa tiana latu falakiko sitinovea te vita vuki Liami Kuka Fungawaka, Mansoula Fungawaka, Morisoni Moyakiola, Filitoa Moyakiola, Apolosi Teuila. Yai manihi me malapo mo alaki ko pouria matekitonga. Sini Holani Fungawaka, Fepaki Manfekai, o Mantatafu, de Sila Mateo, Tisiola Tupo. Yai meni me malapo kolopini filise ulaki haere filise tonga valere finau taufui o tukia kunten pel balo ge ni go staumia he manatu ai motuan ka mai to wako kore ki he taulunga ko ni ke ne frafofonga e pemua ai taulunga motuan ni he fai fatongia ko e se PTA pe a ia mo ni he to ko ni ku mo fi kau fata ta lunga ko ni ko ta lunga in pe kai ta of ha mo ta lunga mo ma fan he ngai ta ko ia o fitu fa fitu hiva va no pe he ki he fitu ono malo e pitu no fai ho malele ma ku ofano mo he tala mahea Tane kolosi ae kueta e hautu I whana leveleva
Malo, pamalo lagi di CIPDA ini talunga, tua kau ni tahiwa FIFA. Korea tu jangan tua kau, osiugi ulia tu pe frau kau, kau tu ke fainga mali, kau follow aja ini malo lo aja tahu frau, tahu aja talunga pakai mai dia bagi pakakat. Ayah kau evalu tol, evalu, kau evalu hiwa ke hiwa fa. Si tu tahan ke si tuon, tahu ke ina fuen si tu ngofuluen. Alere mai ko ni ngai to ako. Malo. Europeo bobea. Besi seriuki. Kata ke fai ha fia. Tonu pe ke fra vai fitu walu ko ta kakato. Di ba tolu ko da hu ko ka bai ko fotu ko ya ko pure anga fitu no ibe. Di ba tolu ko rea tu ko ke asi hata he ba to ko ba ko na pegia. Ko na tu beri aki ai. Sia tu ke fare de poduka. O si pe. Ko boy he katolika e apidi. Ko fare ak. Ko kere. Ke fotu ko pure aga ibe. O tai ba fitu no. O hiki ba ko fas para ke fitu. Orang kita tahu betul tak? Dan foto kau, aku punya apa? Bau hiki pada klasio dohet. Pada aku pada saya ide, dah aku tuai kasih kilalo. Pada tu beri fua lama apa kau ni? Dia polisi, betul apa dalam kita mahai. Masih lama kogi. Yang lama dia mau mesti ada sikit beti ke polis toka. Bukui aku bakal kau faki mati kita. Ulere ke upai di fai wahia. Pano ngapai ke konsenti pa wafeto abai aipe. Deke te uia. Ade goia. Ka pe ki konga ko ba uhedi. Ko ya ga ia bai da bahu ko ga bai. Ka to faka gato bai abui. To ke le ba to faka gato. Palo ko be bai ka malo ka to ka fi ale ba ka ta watu. Ole ta ba be ki foi fasi do do. Ka ta lua ka u. Le de uta. Palo.
kono. Mau ni. Sai. Koe ola koe ni o sit walu ana pusi kai kuava. Se unga me panga e ua mano tolu afe ua fulma ua. Malo ta sa kioi. I famalo jai. Pichei. Kole wa ngai pichei ke singa ke fatontono no mai. Unga fulahi, fulai panga. Malo. Manu kamahiki, kau yakin kekalahe aku nefaka palo vitenisi. Kama unga kiai, si aku kalian ikehe koe mo koe oe mapa fisike te utana takihe politiki. Sai di phao ko toi be me ko ni te pile. Taulunga ko ni share PTA. Ne feunga mo panga ni mangya ni mang fulma ni ma. Pe mo fahinga na na popo mo hita ko ya su fa ti va valwa ko be ki na va malu mo ali panga malu to ko mo fa. Ko e ta u ke mau porque cada que me quien ha fa matal hangi ko me ka sire ni ho ho ko ta u tala mo historia tala mo me ali na la. Mo ta unha família, mo foi por lá lotu, lá o tinha que ter panga que lá já viu. Malo. Malo não.
hawa ke kiku. Kita wako vai ko ni ko valuono. Mo mea mai pe. Ke tahi ni tau lungai la tak me dia semua. Aku pasti kan ini mai tau Malo, ko e whakatapue, ko o silawa ki mua ke te whae whakalau ki ai. Kai hoko at peka tau wawewawe, ko e unga ko i waka, ke tau tuli pe taimi. Ata ne whakamalo ke unga ke tito walu no. Whakamalo lahi me mahi toto anga kawa. Kia vai a finau ki New Zealand. Nea mo peo kai ke kau. Iho mau kita o whamalo lai atu ki to online. Ke pai mai. Ko inga ko pou pe a whanua. Whamalo lai atu ki e Palestini. Ka umaas ke tali me kiwi. Mo sio mai be mo mamata mai be ko ma whalani. Ko kiwi tonga i loto. Australia ta whaki. Pamalo lah ya kalian namu report hingga toko lah. Pengahi mana meli yang dia taimi koe, kemal taimi. Dia taimi koe, pemil nama ilong ai. Ia hak we mama tua, o haka e mau kihu akau, ke mau mai o inu heo ata. Me he tuliki koe, ke tuliki koe. O kai ke tole ia te tahini whakalia. Talo. Ko tahine tau lunga, kumo mea mai ki ai. Ko walu ono ko nau teki, o whiunga e mo paanga e taha mano holuku. Ko lava pe aho maunga. Whamalo lahiat, kai tuwa pe mala e ke whai e whakame ite. Ka tau turi pe taimi, he kuwawe pe aho. Whamalo lahiat, o walahiat ka mo tolu. Hondo gotoa, malo. Tale vai fazer. Que manda tu
Malo kanakpanga malo kue tete umani ki tau pego baltong ke balbalu como caimien bagu ni ai be fafofonga que ni pagao ko atu pamalo atu ki fafofonga kan je javika usmalo ilava mayo popo tokoni momea mai ba ke kaunanga ko ni kawati ke firi malagi angnya kage tiwang fenga mai ko lie ko ni kia fafofonga ke ni pagao ko atu nang tau Katulo watu kapkava. Korat bea ngofua maftu doanga kava ki hoko ate fia o aho. Pea hange peko ya uase prokalama ko valtol valvaluen. Na ipe fahi mai na nau. Fulata na to he apine o watu he valvalu. Kago ya wai ofala he tuati motor. Kago ki motor ni ki toi nga mai he valtol valvalu. Ko tu ipe gue tokolah ya teki motor i he toku ko eni o ku mo i he ope ka ba ope mo me abai ke motor fa atu ka ba te ki tariwi va ve atu pe ka mata mai pe me hanga ke orhi fo ipe ki hanga ifo ko ma to una me ia ye ta polo henga hi ngoa pe na ia ye sane mo sane na ia vailea mo vailea na te evita sione mo sione mere mo mere oye o sane kalavi pe ka sane via matahau vai fatai vai palako ka be foki ki he nanse te faaki te evita marekamu unu mai pe ki he ki atautai vai ha wai be I ki hala taufa ahau alua to be ki ema fane o hifo to be ki malapo na ki kawako me malapo ko teulanga ka te foki ki a uloaki ko lupe flisen ka be ka se kope mo ki montol ko to be ai to ko ne valvalu valtol valvalu o ko ta mia he motuani o ko kore atu kapau mo me amai ko tau taimi eni valu tolu valu kiri ang ebe afa isake ko tau tolu eni valu tolu ia ta mai be di che afasi ka hau ko te mau vitalunga tek ke mau talunga yo mo pala wase ale ni mo valo no Mami,
whakapupu mau mau. Off the bed of telephone, if I miss it on the phone, yeah, I got your pumo on. Shaka pupurai, I take him off the mountain, on the way to the farm. If whakapupu mau mau, shaka off the bed of telephone, if I miss it on the phone, yeah, I got your pumo on. Satana, oh, baby, Satana, Satana, Satana. Malo, pamalo kita wal-walu. Kore be time goni ki pao ko tuai pe ki me goni ke pe. Ko kau kai lo ai valwono. Ke unga mo me ofa me panga tahamano ono ngoful matol. Ko ki famei ke ko ni a maka kau funua. Ke situ konga ki mui ko situ ono ne mawa ki panga tolngia matol. Malo. Orang ai demi goni ki tai ni goni ki frau ko te. Tokoni goni malo. Malo apito kalpe ke o mama ke ngabali ko ni ko lahat pe ki to ni ko popula mai me Australia pe amea koasi tu lotu pe amo itikeli tu lotu mo family pe nga mo paanga etahafe adane pa malo ke itikeli mo koasi mo family tokoni ko ni malo apito. Malo, pas-pas bagi tu kon ni ko ya. Malo, mal pangala. Iyo. Talo palawa. Fatulawat. Serius. Tom yang ngopua ke pagato ai fatongia koin. Toa ka ko ini ko no ingoa saka paheke kalasiono tuolai historia no ki toa ka ko ini llevar un ofulu ko toa ka to ko ini ko ka ha mo ka to wal un ofulu na maulere mai ko fra hapo turi pitongan. Pe hopo ai fai ngata ai ha moa. Ka ke la vai ke mau toi fok. Pe nai to to ne ai pura nga moa. I tak ta ko mi ha veto ke mau wa ko ai. Balu ni ma. Mo fa ga wai ki tu ma tu ko ni. Ma wa hia. Apa nai ai hau. Ke mau wa ko ai. Mereka bui tu ayah, kita awak kau ini, kau faham apa heki? Time aku, oi matol, pure finish kau faham aku mau manat meri kiai. Ini time aku, mau lotong faham apa heki matol, ia mau matu tuang kawa. Tahu tak mau aku, ia biar kau ini. Tahu ono, kelas tak ono. Tahu ini mah kelas ono pahia. Kalau ngaya aku di kau film matu aku ni, kau nane mai miha moa. Kefa kata ki fatongi aku ni. Biar manat meri ke mau tahu aku. Nau tahu yo murina. Ya yang utamai. Nas tahu itu aku ni. O Stefano ka ma ke puer. O fie pe to wa ko ni ne mo masiva. Fa ka to fatongia ko ni. Ko ya ko ha ko to po fonwa. Ya ni na imuri, mersis fa. Ma to lo fi bom. Vaya sete. Ma meriame kok. Meriame Wamaka. Ma magereta.
Ang makalil. Kama Nautoro Kotoabi ito wako Mamanat meri kiai wako Dia ngoi kai kau wadai Kato patalon ni ai to wako ni Ko hoi ki kata hoi Mamore be fa pai ko tai ke ya ko ke fai at be tai bi Kata ko me amajirot ka te tau lu ma TJ Fashwa with the habe to kumai. Oh. Sai, ma fai vedere che so che io Thôi, một em có thể cài đi cái để ai chạy một cái cái tàu anh ghé ta quá solo. Malo Natulowat Aku pia mo Afi tua mafi Yo tahu Lotonga Tetapu atu Kapkawa Owik Me fare ho angata
tafokia mafutuanga kawa pamatapule ke tauraigi me hafalunga tonga tapke kerkere tupua o lo tu ya moyako pe fatapke tatai fonua ka uma fefine fonua wa ke etau fanau tata ke whakafotula ai ki to uako koini tau whawhetai ke o tua neo nai toka e tau amanaki me ane afki ahon ka kono whakahoko koe kolo ai lahi e ka tau kolo mafi tutuanga kawa koe motuani koe tai wahi wa tolu ne wa umaya ien i he whaifatongia whakatape moturikawa kanteri ko staita moe kau whaiako e koloni pea nega yahua manakia kue ki he haoni te ukau i he malari pea moe fia ko whaka mahalo ki he ki kalasi ko ni aya ko kalasi ono ni nang tau pe tahen te ko whanau ni ko whanau tama pe ya ki mo tolu te ko tui pe mo mia i pe ki mo tolu o ku o sia ai mama wa o sia ki whanau ko ni kuia e kau maa ia mo mea i pe mo tolu o kia e kau PA pea koe whawa e me amotuan kou tui ka pana nau toe ako i hato e whaiako e tahane te na wau na toke he toke tā mo whai hake ki o lunga ka kou lau monu pe mo lau koroa ke whakahoko atu ai whiwhia ai hae ue pia te au koe uhi koe toka i ku whai he whanau mo e maro e manati koe uhi koe whakaunga tā makina ku rere mai e ki heni pia kapawa na ia e tong high school e tau koni pia tamai oi koni ko tu muri pia ko no toa nga kato koni kung tata waipe ia na tata waipe ko feha apia ka ko hina na hoko pe na to kia te koe ka uma e na uma tua pe na ke to whakahera hono ako i ki na tolu pia ko ia mau fia ke whakahat ko e mau ki whakame ite te nau whai ko i ki motua ko i ki motua pe a motuan na e lere atia o whainga pe me ngai apilau to ke ka ko e foha e motuan ne ka uia i he pasi heni o au ke korispuleanga pe a koia ko fafofonga to ai pe a e fia mo whakamalo at ko ui ko homo whakawheke ulawa mai ko e tek o e taurunga ko niu panga e taha mano koia wange kakato ata e fia mao apito Yeah.
Malo, pamalo adi ke batulu. Di cei angan di fas ku ma fandang di tawilang ni kau me. Oni jang di fas ku di tawilang ni. Koi malo, mari. Pamalo at yung hibatol, malo, pamalo at kasaimon, timlay, silava may patung ko po pwede ako ni, wag ya halea tao di fra ko to di fra malo, pupu, mun manati mai kita uki ako, malo, tuwa di tai ni ko ki lo to pe ki fra ko ti mi ko wa mai ki te pili. Ko e valuni ma ki hivanoa, ne fiunga ya mo panga e ni ma fi matol. Koi valu tolu ki he valu e whiunga ia mai panga e wafe.
Toko ni mai nya e tu atu ngata ko sea he PDA he tau e wanoa he lautoini. Nga wha mai ke kipanga te au ke toko ni ati pe ke tau whinga banga. Ngaro. Malo e maari. Kua tai pe tau kone kau korismui ka ni chief sa ngalo nga. Koe tau e ka ni koe ua afe ia ke wafe mani ma. Ia koe hingoa koe ho mau tau koe helok tau la. Oga. Koe hua kau la koe mau taire tālunga. Na e taktu uta mai pe he waka koe me Amerika ane. Pea koe mau tau pe te mau hua ele waheni koe mau taimi ani. Koe hua kau la ua afe ke wafe mani ma. Pea koe mau tamai ki pena washa te mau ki lai tā koe. Koe tek e mau tālunga koe pāna e tau wafe. Ka taki tise, tai mai a foi fasi, e taine tau me lata Amerika, oua! Malo sisia, malo ko tau katoang sisia wakoi. Ko hiba tolu. Saling ngamesi, ne seunga katoa mu me afa mo panga tahamano fango ful mawalu. Malo wi ofa malo to ko ni panga. Malo, patulo watu taksi security. Pe ki hamada pure ka mafo ki motolu hata klot ka ka fuata e panai kore pe ke tu watu aki fadongia koini tau valfa valuiva ko tau koini dai tola hia e fahinga de ngokolo koini ngokolonia malapo ka mo befo ki alak ka ki to e koi e koloni e lolo tonga ni tole ka pe ane ngo pe de tole ka
Takare ko lau o si be kai ha ia honi neongo pe kai ha abe mau ia hon sia tu wa tu be ke fai aku yo fatongia ko le be ke tamea ke ta fas ko le ka u ta hine ke ta u me mai mu fa ho ko fa be ite ko tek tek ki ta ko ini ko ti ta va ngia u be mau ki ta ha fe va ngia u be tu be ke mau to ki lulu pe lo to e ilo na mau pe ke fra via ya ki ko ese a pe ke pure ako ka ma si to na e fa na wa ko malo Hoko tau whatongia, malo e tāna ki whanga, malo e tau olunga, malo e mea loko tope. Ka malo e ngi huelo koura, ua wheke ua whimajima, whiunga homu, tau olunga mo tolu me whanga i tolu afe, nima ngofulu mawhitu, malo. Tuange ni ki tau goni wako ke nau, pamatawa i atu. Ei tani. Kale ke ufanga ye mai fata tau hoka tuai ka tamo ki file motuan ke whakahoka te mau ki tau olunga. Ko mau to u ke walwana ki he hiwataha. Pena ewi pe o mau ki to wako ko e lalo fo ui ana pusi hiwataha. Ko ngā ko mau ki to wako na nau me lata peki ana pusi o kai fo ui pe ai he au kotoa. Pea ko whamaraten ko mau to wako, nau to lahi muri, mau to ko hono peito ngani. Pea ko whamaloat ki a Winse Pungawaka, Waiata Hala, Sipiriano Vea Matahau, Pakeai Finau, Sione Pungawaka,
Peamo ki mator peitongani Lucieni Vainuku to atepi Talanoa Fololingi man atu Ofatu uafu Te faaki Pea matahau Pea mo e fine motu ani Pea koe mau ki tau olunga Koe tekteki Koe paanga e toluase O mau kotoa pe ia E ahoni pea guai e mau ofalahi atu O mau ki to uni Mea ke tain talunga, tama pasi. Pea ku tika hata wako ko wape mo sinimotua ko e tama mau pasi dice malo. Malo. Kita ugoni ngan fa ka gulang wi bilah ni mo lotolah ki fa ho ko be fa be ki kita ko. Malo mua. Iti tong wa be tau mukata ki magiloto kama kana yo mo tau Fifi
malo mua kadaki la malo mua ofa mo manatu sia ko tau fale ne ko fitia mai e lava no ato no ngai ka diria ki tawa ke vai wa ka o fio fia pelu kai mo kadaki me be tau pingi lava kai ta tu fala va ka malo abito ko ta wifi va viva na wina skona senga jai ka ka tu pe fiunga me banga tolu afe ke au malo la guerra de Ngoini, hay que Ngoini aquí tocó ni a un que aquí la voy a ver. Pues tocó ni a Terita sale me akiola. Ni nusila ki ta fitu malua. E fa tu ki honga kotoa pe malo ngatanga biki fakarea tamayo eki koi. Kotonga he ati muni senga. Tu mui mai dia o fa ki tau. Teunga me paanga Tia guagua sini, ngalo ini ayam ini. Malo, jadi tahu Tuhan kita ini kita awan hobo. Pamalo di tali kita aku mai, osile pe proklama. Kahio femo ikinya ko tuli olo tai. Aku lama mai dia kau fai aku, kau mai komiti aku mekakai kato abe, veve mo kau, na re ya. Kau beru ke tu fanga te ngai tala fatap ko au faket me muani ga ata mo tu atuani ke fa ho ko to mau ta ko mo ta u ko valuhi vai ki si wa fa ko ki ta no ke ta ko ni ko tu ko historia ki ya ko ni ko ta u ni na to la ta ha ye ka lava ko ke to high school na fa ho ko ya ta u ko ni ai ko Tau tonga hai he taimi go ia e ko tina pomi, o norin amato, o soana. Aia ko foi toko tolu ia mo karisi. Kau ia he foi toko whana nau. Ko tu ia historia ki atini e lava foi toko wha i he tonga high school. Pako mau whai ako peni, tangata ko turikawa sete. Whiwhia peke unga ke mau ke sio peku kei mo uie. Kau mo ngā tangata na nau hanga teu i kumau tolo mau au si ai ngai. Pea ka atatua more pe, na kumau lunga i kutala no au ke mau tolo a koo whātakau ki te niki te mau whoaki. Ta mu ka atatua more pe, ko osi taha pe ia hau mau hihi o kumau atu. Ka koe toko lahi taha e kau tangata ko ni me kau whewhine ko ni, nau mamata mai pehe lai vi me i muri, usila seria. Ta ka te more, ko mau tek peki upanga pe ua afe. Ka ko wafe ko ni ko tala tungu tu pe ya e au. Ka e toki whaka osi ko toa mai pe ia. I he kau tangata ko ni mei muri. Ka wae whakamalo lahi atu a teki motor ko ngā ko e. TJ, ko mau foi whasi kona e kore mai koe me he kau tama mei muri. E teke hihi fo. Me ko toko lahi taha ia mautolu ia. Leo ko pe ko kau horonga ka ko kau hihi fo mautolu. Tai mei mua teke hihi fo ka ataki ke whaianga ki whame ite. Malo. Sai, uma folha seca, só que pior,
Ko ana pusi lalo foui baluono hivataha feunga moe tolu afe. Malo, ko e mi afa ko mi atevita sare ko tokoni mai yo na kau feunga moe panga e balungiau. Malo, ko ya ko wangi ta ko ni ko mo tai mi ni ki fa ko bo mo fatumia. Wa biko. O ko le pemu ke mau e peki fa ngamari ko ni. After tuangawa ke ukawa tu aipe malari o aho goni ko ki to wa ko goni mo hoka ki ai ko hiva noa hiva ni ma hiva ono o ki to goni to wa ita ya te mau to o kuna o fa paia na to ki fe no amugi ka kwai o farahi mo hoa ia mon neo e nau imuri mo hoko e fu maki fa au wa goin ko covid aiwa aku na ke ofa mai be o tokoni mai ki he ki to wa ko goin ko hinga pe ko langa o ko tau hako tupu e fonua e kolo kapkawa ko tupe mo ke ki fa pe aki fahan no pe ki ha mau ki to ko mau to wa ko ho ne fa hoko de na he to wa mana tu ki na to lu ne lai ta la wa ki to nga hai sana ko mau to ko lai tahe peset na elava I he civica asiono na ma wi he mauto ko wai fi lo to ho nga ia mon I he wa ha ko ne le ki to wa ma ku to hai kana to wa ta alari si ka lava na ma wi GPS ho longa ko tu be na mo ka ba na mo ma fa fa ko mo manatu e tai mi ko na fa ho ko ke minister ko na fa ai talak tu mai to fa ya ko e fa ko mo
Feko lele ita ko ta uia na mau ko ko mau tou I lala ke lala to hai mau tou ia lala ke ngai ko si o vai wange au oi mau fi ai oi ai ko mau palestini me nusira vai fa malo ai ke ka me pa nusira singalola tatafu pe ki a silivia fa ngata ka ki ai lisia te huki beto ta ina mau tou o I nusira moia matawai mo palanite orile final o asteria kau mai kaya una loto ma me lai bisa te manuatu vika turahe o atonio moala o fia fok na mo mautama na kau ia e fafonga atonga I kaletahi pensi man falero no foi falante ko mautou ia kau ki ai pe amo o tongani o ko tunga file matua peni mau itonga tai tare kita e me ko mau itonga peni itonga ni yen ka wa rite aparo kalis tatafu kala inde fatai susana fatai aga nesiare vehala pe amo ki moto afahala ko fafotongia go ni mai kolosete oi ai mau fia ne o ko ke rahe mau to ga mo sis tu plotu akirisi kataki mai na ho agrisi me amai kilalo sika tau te unga agrisi mo ho akalo mo kataki mo la mai ko me atake tonke tau fuka unga e fa nga hi hoa po ngai ke teke ko ho tau fala ko ya ko agrisi fe ho wate ko ho le to tike fa tu mo ka to ha me atatau pe ko ya siko ko malo agrisi Neo oksisi para mawivi ako kato ha mauloto Tuaki kato ha te peia ki he komiti na peke PTA mo kau fai ako Koe mau ki ofa ko sisi a pito peia Kai toki o mai ia whakakakato ko nei tonke mau waluafe Ka koe tolu wafe pelu o mai Ka mei mei asteleria una loto ma mei mai Koe ni maafe koe e tok o mai peia Kihe hufia Tio ai mau peke tau mana tungwa I whakawa e mo langa Tei tau mo hufi Koi ai Tau fia ai pe tau don Ofa la yata mo ton Ofa ki muri Malo si toko ni mo ofa Lewe malanga kau tatau wat Malo Thank you.
Malo. Wadi ki fanonong ko ni gilong adahan ni fatonga ko aki me alele to hena bagi kata ko to mai nga ko me alele ko ni mau gele ko le mai kai ni be kata ki sio be kai ba fang mari ko ni tau ko ni malo pito ko le ke ho fang ai nga kata ko sono ka ho ni malae saka ho ko to fono ma ko to wa ko ni kangena fakarea he matakule na toko siau na toko lahi ai kau lava kana fakalava mi he mau toku ko me na toko lahi ai ko e to wa ko ni fahingo ko teke ana pusi hivataha ke hivaon ikai ke mau to kalasion no tu ou hange ko ngahi saka matalira ka le ka time ko e fiela na ke klasio no tu o ka to ko ni klasio no tu taha hala he tonga hai alu beto kumye mo wime kolisko e na toki ako ia ki matolu ka ko loto pe ke faka hoko atu mua tingo e mau kalasi ka to faka hoko atu mo mau ofa to wa ko hiva taha tahi hiva taha ki tahi hiva no Palestini siala vuki tokon Palestini venia koka sekretari finaungata tokon sekretari mele latai siale tau hipanga tokotagon fakawa atu suliet enosi tokon tau hipanga taniela ngahetukwafu toanga kalasi soane hafoka kolimias palu senieti lua akanes filimoy atu Steven Finau Steven Moakiola Telekaki laue, tua merie faingataa, lose fakalolo, tauna mahoni, palu finau, valu mawalangi, tua motla salo, leveni remsi, loloma kakala, tevita kepu, piamo sosaya silatolu. Koi mawofa, tare kita, kapkawa, feunga mo panga ni maafe, maloto pe fakahu hangaton pe ki akame PTA, GPS holonga, Malo abito. Malo at tepile kau hiva no ke hiva ni ma feunga mo panga tolu afe hiva ngo ful ma balu. Malo di panga. Fatulowat. Awang ko ke ufanga ngai talfatap ko tope ko sono afak mai mimwa. Kaya tamu mo kati amahanga ito wa ko tau tahiwe wa ke whakaheke ka mai be na off ke hoa koe. Ate mau off atu ke ngai to wa ko tope. Off atu ni ke pure ako kau mai kau fayak mai ko lorotong. Off ni ke se PTA kau mai sekretari. No kau mai mi ko tope PTA. Ebe mau ki marat meri ko te marat ko ki helal tohi. Te marat pe ke tamana le tala ita kita. Mau fata ko to pe mau to wako. Mau tala no meri pe hingo MC. Kai ngalo ko tu kau. Tem ko to pe tau lau riu ngai. Hange ko hai ke te huki fare hopo. Ta ko ngai ta ko ya. Lava e mari tu waf. Ta mas kai la la te fua. Lava e steina la tu. Kau ma feliciano kau fus. Alan tu plot. O lawe mape whare. Pia mu mau kau me mi pau nai muri, funa ke alatini. Holo ka atoa, ka ki whakalau hingoa. Ni hiko e ni mau siat po ilo i kuna uhen. Manat mau pe taim na mau ki klasi Indonesia mo turikawa i olunga he. Tako pe ma turikawa. All stand up, mau tu ka ato ke olunga. All run to tatoa. Lere au ia mo mere mo ana na tonga hai o pigi he matapa. Ka lere ma ila reka motoris ke futoa si ko e ia. Ka leong, ma ua whalaiat. Ko ma ua ofa he ahoni, kau whakatahai mo e ofa mai toko taha ko tanila latu. Toko taha ko ni ko whohai no sia merie, ne sotia. Panai ako side school pe alwa ki tonga hai, ine ke isi aina. Panai whakafou mai ne ofa ko panga ni mangeau, o fou mai to wako koni, o katea hi waua.
ato tala monua ka te motoro ko tape ko te teke talunga e ka te mahanga hiwa wa feunga mo panga o no mano we mo kataki ko no mano ia ki estimate ko fare feunga mo panga e valua fe pa kumoni to kuhua ai mo tua fai fatongia me vavau tau e na ki mui pa tau ki malu na te whake ai malo o whake malo Tau fatunga motua o fake ata o fake ngofua tau palo tira malo atu kau kebini mau me atu malo lo lelina kelai hata kan den sama famalo atu pe o famili panga tuan sanga mali ko ni ki kamlanga ko ni
Kewe ni. O fatulawat ke tane fa falang lang aho kagoy tali kita kuya ay puliang atonga kako kole be mo ke u ka nga ufanga te fata puku kamata ke feriangan kai fra ho kwa te ki fatomian ke ga te fa fa lo lo he ku ap taini koe kita alunga kono manaki hoko koe ki fana wako loloto ngai apa nei he malmalo furi lagi koe mo fa more pe e nai fa fatongia mai ke mau talunga tapuli kago uhi he koe maulele mai pe mau to koe popo wato ke kai nga kap kaba pade mau hu be loto e puli ha mau vai vai koe talunga koe ni o ku te ke ak pe ai pa ngai ta fe tolungi au koe ta fe ni mangi au malo ko te ke talunga ai ako lolotonga ta me ala fonua ko ki fa na koe ni o ku ka ke na tokola ta ku ato ak pe ha maulo to ko to ki he pule ako Samuel kotoa ai kawa ko tutuku motor ko tabe on mau ofalahi ata alak fonua ka tek motor ka ko le peki DJ fa more ko ki fa na ko ni pe me apang ko ki motor abata pule lahi pe me alak fonua pa mau la monua i pa mau ta pua pe ko ai po ka mata pule ya mo ki fa na wa ko na ko le atu alaki ko to ape extiuten mo ya ko lolotonga mo me mai ko tau tai mieni malo tama fastije malo alaki istia koe takien abi muti amere ko ya unita ai mai ko ala ki na ma fa na me ke mai mo ya ala Halo.
Malo atu malo apito alak fonua. Ko kita olunga okuhoko. Oktogoto lupe ai fine matua kore atu Maria sa haungatau Sayonara Ramsey pa fine motua fangalea. Kau watu katoa kiai moito uwako ono hida fitufa. Ko ta ufaka osieni oi apiako popi pea lili uleva ofakalele e pule anga o ikai ke yai hame aya e mao ko e mau fia pe ke tala pe homa monu e ahoni ko mau hingoa o iloa pe ia ko e kau sangato koula o e funga tutu anga kawa ko haku te unga nau ai peo ke makehe ke kau ilau e match mai e toinga ko awia o e whakalanga lea mai ko awia na au fie maawau ke tui ai ta au wala hoku ofa anga hoku waka ofa anga ko Lia Hona High School mate peki ai ko kula ko lanu mana koa ia hoku fanga foha ofa anga ko pulu it's a heavenly blue ko lanu ia o kau sangato ia honey ako tu uhake ke whakamalo ia ai si ikakai na anau tokoni mai mei muli ki he kwheingani oua te mofiu he te ulau hingo he te ulau hingo atu pe he koki mau tolu ko mau vai ko mau wofi atu he ono ngofulu ka koe fie mau pe e mau tolu ko higa fu apiako koe apiako ia o kau sangato o tutu anga kawa pak mau fie mau pe ke iai pe haki I melenga ke mau vahe ai la e fai e uki ui kia ngahi api tupua o tutu anga kawa na e fai e ui ke api ko ta anga fala ko e hake anga ia o e wha ngata mo tau tai me ngā tai ai holonga na e fai e ui ki he api ko wakauta kakala ko hoku lata anga pea tapu foki tālaa fai e ui ke api ko haatolu ko e api mahu I tō kanga mo whale hanga pena e whai ai ui te whihi a kai a whe pea mo e api Waka akatolika kau angelo tau hi koe uhi ko hoku whanga ancestor o nau toka iai
koe historia ia oi kolo. Oku tupu-tupua i he api ko whehi a kai api. Api ko pangai oi hau, koe tuke anga, oi holonga. He koe kanoloto oi hau, na e whai ai, hono sivi, oi ngahi ofa ki he hau. Pena e whai ia e tangata ko kapukawa, ko kanoloto oi hau ia. Ke whakahoko hono whatongia ki he hau. Api ko niu lele wa. Api ana e tongi ai hoku mafu. Ke whai whatongia ma ai whamiri langi ki he pā angangalu. Ai aue ne ongo na ke tuku mai pe ni ulelewa hotoko ni ke koe ha ko ke li aki au ke usi paia ahani ko fia ai whanga ko vaisio ata ko hoku kau anga pea mata mahina ai mo hoku ofa anga. Kau whakamalo lahi atu ki a teki mau tolu hana kotoa pe. A te rea vea matahau ki he Kiwi land, the land with the long white cloud. Ke me awha mai ai panga tahawhe ki e ki group whakaawhani. Tula una ma whamiri niu le lewa kotoa mo mea awha mai panga tahawhe ki e ki group whakaawhani. Ka sala mo la salo mo me awha mai panga nimange au. Hei kai ke u fiu hono ui ho mo hingoa ko hinga au mo to'o la lahi mai pe ho tau whatongia. Sililo whatai panga nimange au. Seo silangi panga uange au. 17 tomo ua panga nimange au. Ko whakafofonga eni o sifi e hao o kau whataha mo tau tōu. O si katoa api a koni he ene teke. Whaiaha whakakau ka. Sauri atu ki hoku eiki māma. Teu kei teke be e au koe. Petaura ki sete paanga ni mange au. Oku mauai ai paanga e whaase uange au. Oku ai beki to'o. A Maria sa mo se taitaha unga tau. Mo e whanau Elevisiu Simeone se taita Ramsey. Telekaki Laui Fatima Pua Mautoru koto pe whamormore kapau ku ngalo hata. Malo au pito e ofa. Ko e ni ko whaka u kotoa pe ho mau ofa. Ko e ki paanga pe e tahasi. Arua ke ai e si kau vai. O paanga e ni maafe uangea. O ko iai mo ki i mea he turiki ko e. Ko e whaka nei fua. Fiona, whai mo o mai e mea ke mala e. Fiona, pako ki i whaka nei fua e. Mo ki tu anga e mautau olunga. Ke si luwa atuia ki e tale ki tako. Kene si whanonga moia. Ko se sine e tau olunga. Ko tahine ia ko mona tau moi folau. Ko ne onga matua sia kala tau falele tau moi folau me kol kakala. Ko hono ko ene tamai me wawa usione tau moi folau. O ne whahoko whatongia i e koloskula. Ko e huri eni o e horonga kotoa. Ko
ko tupuani mea mana mo tui ono. Ko ene kui me pelehake ko steri. Pako ene kui tangata me tataka motonga ko sione lausi tau falele. E hau amona ke fai hawhaka me ite ki he kāinga he koe holonga alaki pelehake. Ko ia tau taitari lewa e tau whewhine e tau olonga. Mālola. Malo, iyo, ke tewe tau lunga koe ni ai kawangi lo kai. Kale atu sayonara, Maria sa mo whana o kotoa mo mai, neo ngai tatako si, kako whaibeke lava e tau whatongia. Mālola. Malo mua e teu. Olu e kilo to kainga ke te teu ke kau lunga ko ni fofofonga ia te kau sangato mo kau angelo kau mai kau kulit itu foto ape dengan chatting fofofonga ia te kau bisa ko te tai malo
Malo, pamalo atu ia. Taita ka umai. Toa ko koine. Katolika na popo ki. Patong ya koine. Kau ho ko tuai pe tau ngahi. Tau lunga me fafifia ko yu bag pe tau tai ni ko alaki. Teu nga me ho ko nya alaki na ka tong ni. Tau lunga me panga ta ki nya uano. Malo. Koi katia ko hiva tolu ne teu me valuafi. Tiau balu fulu ma no. Tibawa valuafi tiau fulu ma ono. Malo pito prebe tanga mari ko ni ke fa pa dai pe ai talunga ai to hiwaua mo hiwa malu. Ko to go ni ulo ai ko futo a ko fai me lava. Pe ai fa pe ki trata no a ki historia no o ka to wa ko ni pe ta gente le kita. Ko ta go ni ko ke ile ko ai tim wisi ko ai lau to hi na ma umai ya ira pia ko ni tu tu angkama i futo a ko fai me lava. Iga inga tai na te ma foki mo e to ko ni ai avarisi o kaulama mo fai a po le taha. Pena ke ma e manatu ke tai mi ko e lere wike heilala pehe ki he mai moa mo ilele ko e tamatu i ki te au hi aerobiki na e ma u ya he to ko ni kai pehe ko higa tai to ko ni he me alea he wike he lala ko to wai pe ya ko ni ka ko me ko faka kakala aki to uni ai futo a ko fai me alava ko pataloni ko tahine ko lovely olenta pulete patololino mehe kiwile yai mono tokoni ko tahini go setai ta RMC pia ka pehe gastan amato ko ko palestini mehe kondineliti a Miriam Pongi tokoni kai a Fatima Lau pia ko sekretari me ikare ko tamasi ko so saya uhila ko fo haya mapa uhila candidate fili mata wahenga pia ko to ngare ba ki mau to ngani o giai mau wangi ko ofagi mau ipongi pehe ki a vake pia mo ko ta bo no fa wa ko tek yo mau ki taulunga he wata ko ni o feunga ia mo pa nga e wafi malo apito malo kake te ko tawe ko ni ko ki te me una tu pena to tal na we wa nga we ko kamne ape malo
kadaki, malo ke whatotoe, malo e ofa, malo e manatu. Kore veu ta wa o mai ni ta ni fa falangan ko mi va e wa ni ta fia wi e po. Kore ve ka kai ta to pe ki va va. O nga ni ta wa ka ka to pe a ho. Io wang e fenga mari e con ge ta ko ni ge fa ko atu no. Programa na do. Kalau kita nak fenga mari ko ni ka. Fraha mo ai me ite to wako ko ni ko to wako e wa fe millennium me ki wa fitu ke wa ki wa nima ke he wa fe ko be ke ulawat mu ai ngai me mi pa mau ki kalasi ko vika amato la tu ahio trisila la tu le polo taunga pagereta fale maka mirise enosi tesorina mate kitonga halame pintau popua pulete ala viola kabapele Soane RMC, pale leone finau, limu finau, sio sifahala, kalakaua fungabaka, sio nekantivuka, naufahu kulete, sami upongi, koeri, erika, tawataina matangi, tua ese taufa, loni uhila, sale, si vea matahau, siwa mohetau, siwa meia, tevita finau, konsen finau, sio ni mispane, soane hifolo mano, pitala akulu, vea moferela ngutau. Betul ko ni mau frafe mai pe mau faya ko kalasiono ko kanteri pongi kanteri mamalo kate koe kono dai ki mau tolu ke ako mau loto riunga ta ko mau inasi na tanaki pe ane afi na kilo pa ko ni ko ane uhu na to lau fo o pe to tanaki age ya oku ke ya mano pa ku ange pe ke te pire ke na fa mau ko opo atu Kau mau lakanga ko paresteni ko limfinau sekretari le polo taunga pagotau panga ko trisila latu poi ka nauhala wi lakanga patalanga ke maha lakanga kana tamai ke u mau aya wi lakanga ko kai paanga pago fia pe wi ai ko lo pe ku ha lakanga mai to wafe DJ ko kore atu ke o mai bia foi fácil va ver apito que tuku ya ke que si o que taleni te fa na upe na upoto ka talunga bagoi mau lahi ko foaki mai apia ko fa ya manatu ofa mau banga e situafe malo pangalahi iyo Koi lagi taimi beki cheke kumna fashi kitoni kumu kumu hela ko kitalo. Oi. Yo vai mau tahu. Shake it.
Malo kata kina lo lipanga. Mame pe tau alu. Kata toi pe ki vai wa tau kau ngai kau ke toi ata bang kiai. Malo. Porque o fã bata boca tá que a pode tá o que toa com ele o tá bate no gol toa com tá aí igual mas me que foi com não foi com fazer como se via bata como a cau bata on só tu a cau tu pego que cariu ia ter que fanau toa com gol mas mata mai o pego na famu beia. Kaya kifana may nusila, tayong salatu, sale sete, nalato fay ngata, tuko may akiola, tagay mo fae, siyo pahul, amanak pahul, matutakaw di bulot. Fana may asleria, kostino may matahaw, mga palestiniya, way kakala, remis raw, imo Simeone, Mustafa Hara. Min France, wate soni, namotensi fagalero. Matol beni toi tongani ke flini fungabaka mala tu fo fungabaka deve ta poe la tu finau le tane tu pro to fa wa nai social ko fa e ve hiva ko fa inua na tau ko tu to ko mu ya nga ko la ofa ko ba ni mas DJ afasi ko maro Mana nanya? Malo mo tamaiki kamiki malo ofa moili kanga saya kita finga boin koi tokoni kone omi mi kau sangat to ako katolika ese unga ya mo panga ni mafi koi kau hiva valu ese unga mo panga uafe sitingiau ma valu malo ko miri ni mo ko uafe ese unga mo situafe ono mo fulu ma valu malo mo lipanga malo to koni malo kata malo me ko to pe ka fa ko ya ko ni ke la lele ko le ke u fa mal na ta fa ta ko so do kwa kai ata mo pa to tu ma fi pa tu a to wa ko e ve va ke no fa ko no e to wa
waka ko ni ko e ot pan mutu. Ba ko ko pe ke ki alta ki tari no ki kalas ko ni do waka ot pan mutu. Que mamata mai pe ai mo fa no mai kai si tu ma filmato no yo pe. Sereveni buki Maria Hehea, Siao si Matekitonga, Simone Moala, Sosaya Fungalei, Meretaunga, Mama Ekantiruka, Winnie Hoko, Isteri Odoafi, Sunia Ahio, Olivia Ngata, Vila Aluesi, Kolopatai, Luisa Tofohe, Caroline Pinau, Talo Tuifua, Peamo Batimeo Lazaro. Koe ki te ke mau ki tau olunga, koe panga e tolmano ma toluafe. Weh, koe toluafe te. Malo apino piche, tai mai ki pas. Malo. Malo, koe futoa koko mo ui aunga, hiwa, e unga me panga ni maafe te au. Malo ako ni panga. Iyo. Kore e ufala he whakatapu, nā tau kamata mai aki. Ake ku kore whakamore ke ulunga ngā ini tai tau. Ta malo atu heni ke tolu tahai o tua o uasio iho tau lotonga. Ton dari kita ako. Tai ke uile au ke haha aku nea e mau. Ke atu maau. Neongo, ko toki whakut.
Foki mai, o hange mai haului nā mai he, hako tupo minista te putunga aue a ko, ka kope he, ka pane kei hene taimi, nā mga aue ai, te amoe, tāo kete koe ni, o whalahi atu ki a koe, tā hene. Koe mea koe ni, koe tau wako e ua se maa ua. Te haiki ai e ta orunga kai e re vanta mau te ata haiki tau wako koe ni. Ta ko hingoa tau wako koe ne ua se maa ua. Koe tolui se tu o whanga panga ai. Ko hana uhinga, he koe tako tolu na lama ki tonga haisi kolou. Ko koe whamore more atu. Ki he kulutu ko e ni. Kai ka meke nau mau. Ko ki panga pe tolu afe kuna o mai. Fie mai atu ene sita palu esi. Piti ke ni funga waka. E amo palu la salo. Ke mo mea mai ki loto. Ke fai homo whakalani langi. Ko tau wako ko ni. Na ia he tiloni whaupula, siulolo amato. Saya haupoloa, rasa mahe, diri sapung, sita paalues, kale sita funga lei, David Ramsey, Fepaki Kantivuka, Casamila Tong, Ameria Setefano, Niwa Fatai, Palula Salo, Peamo Pitikeni, Funga Waka. Na o mai ki panga to loafe koe ni, toko ni mai ki he tau hawhanga. Tare ki tāko. Na hanga he tamasiko he tilo ni whaupula. Ko tamasiko he tongo ia. Kane whaia ko mai ki holongani, ene whae, te hawa e bemo ne whanau. Nea ngā mai panga ni mangi au. Kani teri. Ate ni maria ko nama au. Iwa ya ki o patomia. Ie kolo eiki koen. Ta ko korwa more atuai. Ie ta whaaki ko ia. Tika ike au mai. Ko whakarea pen. Ko mai pe ia. Tare ki tāko. Hau pe ia. Ie telefoni. Keiro ka pane au mai. Folahi he. Ke mea mai ki ai. Ako kurva more atu, neo hamea ke fefe, tahine tare ki tāko, ngata anga e. O wātu, tā mai whasiha, nepi tuno tahine, oia, ke mau, hoko atu ki ai. See, I
malo mua tamai je malo tanah banga ke hoka tuai be tuma be jain sai be ao be ka ke foki be kilo to ge tar kita ko famure more aku kita alma be ni aku tare kita sian ye cuma perkara ko ini perkara fai ka ko tanah ko mau loso perkara apa tu dia Bako kita alung ako ni tayo ni pagka may mau. Ibang abe tahafe ko mau tayo ni. Kaya ngayon ke meyani kade tayo kaya kita ko ako. Kalau more tu tarik kita ako. Kaya ko mau aku tahu kita mau fangat ko amni ya dia. Abe sejo bong. Kandari teu mau atu sirin bako talang. Tamor ko ahon faya lau. Tamai do mai hewi ke kahau. Kau talangi. Kai dia lava pia we faya padong ya hen. Ko ya kai ni. Ko mate o fa du ka ko. Tamor ko ngadang api o fa. Malo. Pamalo dia kandeli ga mai fanau ko mo punai popo mo di pangala ko ni dia tau penga panga agoni ko le doi pegi kulup ko ni kwang fa nga mali ge kulup ko ni
teu ke hoko atu na wa hoko atu na ka u ka mai na nga yongong fe la ve na nga ko ku ki mo ai ki la wi atu e to ngon ngon wa mai ki te ko tolu I fitu o funga pangai wa se maua e unga mai tolu afe ki au o ful maunu ko hive hiva ki he wa se ma fa tolu afe tolu ngo ful ma hiva malo vida di banga malo tokon malo mai popo malo pito e mau fanga mare mau kore ke mau fanga te ngai kwata puto pe fa alfa ke me moni kada mau tol ke mau kau nga kau fa ta ha tu ke sia honi ke to wa ko foko ni ke to wa ko me wa mata ha ke wa fe mau no pe ko e ta go na mau o se ke ta na ha ta ha Pako talu pe hoko ko ia e tau whahi ko ia. Pau mātu koe ko ki toi ngā mai pe ni toi mai au koe ni. Pau hange koe lau, mātu ka te kausai ka toi mai kau au ngā koe ni. Ko ia mau kore atan ke DJ ke tuku maha mau ki koi whasi. Ko mau inasi ko he aho ni. Ko e kou kore pe ki he sea. Ke tuku angi pe taha whini mange au. Ke teke ke mau talunga aho ni. Ka mau toki ofe ngai mai taha mano ke hufi tau ki whare. Lewe malanga ka mau tatau atu.
ko tau ngai fatungia. Ko le ben ki phao ko te me ko ni me te pile. Pamalo dia ni kanteri ka mau no family. Pamo buna fe mo panga ka hape te au ono mo fulu manima. Malo ngine tu. Ko ia ki wange fanga mari ko ni ke pini ko ni. Phao ko te nau tau. Ngah yongo fe la ve be me nau pinga. Malo. Tulau. Kata le pangai ni mo kau mai te koula tutu anga kava. Te kaya tuhanau ki tau olunga. Koe toenga mai penia kau nai te ni toi koe ni. Ka koe toenga ku paka kau mai pe na ofa. Me i Australia, New Zealand mo Amerika. Koe teki oi ki to ko ni ko ki to la pe to luape. DJ kalma ko i fasi vave. Io. Malo pito. Malo. Yo kita uben na ki tongani ke praho ko na fatungia. Malo mu atamai ki. Kata ki mo popo mai be ki praho ko. Kalau bagi DJ, kai ni bagi me. Let's party, everybody stand up. Everybody put your hands up. Let's party, everybody bounce with me. Some champagne, blow in the way. Let's party. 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 Say stop, I'm not getting you. Baby,
Patulot, kata mo ki tawa ko ni ke fa ki taulung. Ke tawa ko ni ilo pe ko ve fo roria. Ko va ta mi he no ni ma ki wa fa ngo fu. Ko ta wing ai fa ngo ki tawa ko ni ga ko ta hu kai wa ta mo lai net ma to ki ve fo. Ko ka to nau ko wala fe to mi pe ki ve fo ko ke ta nau ko. Koyo mau kola ke mau fai ako mai kolo kapau ke hen pakai lava mai gros beben malo ayo kata pe ko mau kipen pen na mau ko to waf malo mo ta mai ki ka to malo tinga malo ko vei fo wuria ina bulau pasti ko iya malo The roof is on fire! Patulo atu mafito to ang akava. O mai mo ako ngafua. E ko'y pangayan ni ko'y kakaywa. Tapo atu ki he kapkava mo uweki. Nabihe ki he CEO ay putungawe ako. Patap ki afio ang tua wafio e tau lotong tonga. Koribe mua ke tumai fai ngamari ko ni ke fofo ngatu ai tau lunga ai ko sirio ahlongani sirio ko ngai tu atongani ko ngai ko lo to pe wai no landmark ko te alu ki malapo we no landmark ko te alu ki holonga o ku hoko e pangai wa kai wa ko len ma kai ki holongani me he historia pe o mai ke ahoni vai no ino ka ke alwa feitu I holonga te ke hal me kolo funga mo unga ko GPS holonga
Sa ki aluai ai whakahino roto. Koe len mākai a hana. Wai ngai len mākai e malai ako. Nai poponga ia. Me bangai o wakai wa. Fufualaga ke tong high school. Kai se kau tuipong. Poponga ia. Me bangai o wakai wa. Kaya whahalau i ka pisesio. Makau tangata iloa i hem pangai. Nai poponga na dolo. Ni pangai ko wakai wa. Kena hilang ang awe ay ko sirio. Kaya hao ni na whai hono lo tua. Ko whingawe aki ene ay ko sirio. Whakataha pia mo e komiti ako. Ay ko sirio se ai. Vi torino hao ngatau. Pea mo PTA o whakahoko e whakau ko ini. Kaya awe ni na whai hono lo tua. Ako mai pe ki o langi tafitonga. Pea whialau pe whai mai ki pangai o wakai tōua. Papitai ke eki. Ko ki whanau kono tu mai ko i loto ko he ni ko taha pe ia ngā ilanga ngā ue. Ai ko sirio ko miti ako. Talo me ne o tauni. Ko whai e whakawiriwiri ki he whanua muri ki nau totongi mai. Haako. Po ako mai level o korisi. Wa mai ke aho ni ko laka ke panga hi wafe ka ki o katopa panga tamano. O fa mai aki e nga i fabiri ke. To tano ako ni he kulaivi. To fa nga ari e ya. Ke fa malo ia ka kaina na o fa ma. O fa ka to e tamu ako ni. Ki ala mi talangi. Mo e whanau mo whangamau puna. Kisesio ka mo e pongi whemeri. Te wita tōkunga, tangata puhiwa, kandidati, kau mai moia, te sponsor mai a aka koe ni. Ka bege kalapu tutua ngā kawa, i Australia. Kalapu Lotolu, i New Zealand. Nau whakakakato katoa mai, a ngā hitotongi koe ni ke kau whai ako. O valere ngā hire soni, take a navuki, i e fika, so kalafi, i e ingirisi, i e computer, ekonomika, accounting. Ko si palomesi mai, ai whahinga te nau hoko atu, ai whatongia ko ni he tau whoho. Ka whanau ko ni oku nau tuhi lato, nau tō lui au whai kia i e whate tua. Ai whangai ko wakai wai e kahau. Mahalo pena e hapahi ngai, te nau hoko atu, ai ngā werelei, kua whai he muakia. Tā maha whasi, ko mahu luko kua whai he kō sirio, ki he tāunga kua ni ko pānga e ono awhe. Ko mai pēa ki toko ni mai, i he langa kua whai. Mahu awhalai atu, ni he sea kai pēa ki e tuenga, ko tau me mipa kō sirio. Malo pita.
Malo. Kamawak tanah ke kamu balik lagi kamu ya. Kalau sih juga kamu nyatu ya malo. Iya. Ufanga dengan talpata poso no pagi, ada kita doa ko ini kita hoka tena kita lunga ko ini doa ko wa pe mawa ke wa pe masitu kena fa hoka ta kita lunga malo peunga nau inasi bagi wa pen kapa peunga pe mo ka wito e Malo aqui. Kole peke ufanga e whakatapu ka ata moa mai petu tine motu atuani ke whakahoko ate ki whatongi a koe. Koe ki tau olunga ko amanake tau hoko ki ai. Koe loto a kei tau lalo pe a taine tare kita ke ne me amai o whanga ki paspasi pe. Kolo ape ne ki paspasi ka lava leva ke mo mamata mai ki ai pe a motokoni mai ka te tau tolu o tui pete ne o mai ha fupanga ke tokoni mai ka te tau tolu ko ia pe malopa ko kole atu heni ki a asnate mo alilia mo mai o polahe ki veve koe ke mea mai taine tare kita neongo pe ka ke ngofua ke ulea atka te koe ka ke mea mai mua whai peha ki paspas ka e holo e mātanga o nau mamata malo apito malo
kita long koni kate pegi kama ko pati te pile bang kon kanaki wafe maua pi wafe mafitu ne te unga me banga tafe te au mahiwa wafe maua ipe ihe wafe mafitu tolu wafe ma fango fulu maua koe wafe ki wafe hongo fulu ke unga mai tolu wafe uang noa wafe mataha ki wafe mauno tahafi ni mangia wono ngofulu malo ai ngai fa ma bo patia ngai to goni ta na ki ngai to wa ko ni malo Malo taini pa palangan kali kita ko popo malo apito para meite taine arequita de un opeu que toton que o tu tamlea que feito na canto tau panga pehe pe aho koe fala more
Ko ki neongo pe o kai ke ko ki kore atu pe fa more ko ki I veve kona na tu ai tahine tare kita o ko loto pe ke whakalang langi aki ia ai ho e ki o aho ko eni sai pe taine tare kita ai o sai pe ka ko ato na ke whakalang langi aki ai tamasi I ko seli uti ko ga ko ne lava mai o fai e fatongia pia ko whakamalo lahi pia te koe taine tare kita o loto toka ke mea mai pe o whahaki pas kai holo me I te mātanga. Malo, kole de piki fitula e kaleki. Kua whainga maari e ki toku ai peha ki koloa mai kāingan. Ki mua ba tau toki whausi osi atu e tau ngāwe au koini. Koi ka whainga maari e ke whakala ke whanongo e kāinga. Hau ke whainga kai umaa e ngahi kore ne whakaalau atu mei muan. Ka koe whainga maari e pende maure atu ai ki mua ba tau toki tau ki whausinga tau kātoanga au koini. Koi au mau lau monu mo lau tāpua ki whainga maari e. Koi hoi he ni ke whainga maari e whaia e kore. Koi au kua te whainga maari e ko ni ke whaia e pia ki popo. Malo. Malo. Whatapu peke e o tua I he whainga maari e mo ui u tau lawe ai I he aho koe ni. Wata whatapu e ni kapkawa mo ho weiki. Peki ha lotu. Te pehe whoki e tik mo tolu ko toa pe o tonu ke whakatapua atu. Pea te ria na kake o watu a hingoa no kotoa pe angalo. Mo kātaki pe ko e ke o whafofonga atu pe he ngahi huwhanga na e osi whai ki mua atu. O ko tomu atu ko e whakamalo ke o tuago I ngā ko e aho ko e ni. Pa moi mo ui ko ne omi ke te tau tolu ke tau toe whi mata ki ai I he mo ui re rei pa moi fia o e aho ko e ni. Nā kaipe ke uloto ke he ko whanonga I na e whai e ki po talanoa ai komiti o pe he utonu ke oe te ukau au he taolunga. Pa ko pe he ke ukau pe mua he taolunga ko inga ke whakaha atu e mea e ua. O ko urele mai o hala loto api mai holonga ki kolo he aho kotoa pe mei tataka motonga. Pe hala ata ke upe he tulo watu holonga ka urele atu he. E te urele pe he aho pe ka ngalo ia. Pa ko pe he ko whakamalo ni ki holonga. Malo au pito e tokanga I ho tau hala. Whafo ofa au pito e hala koe no holonga mi he tawhaki koe ke tawhaki koe. Tuke he pe whoke whanki hala loto ia koe ki he. O ton pe ke tanu. Ka koe mea ia mo tol ke mo toki talanoa mo tol ke whakafonga wharearea koe na. E futoko ono koe na o kua mai ke tau whainga taa ia ono tau ono kumi pe ko hai kua taha e ha o tanu ho tau ngahi hala. Ai rewa ko mea pe whai, ko ha ko ai tau whakafonga whai koe nau kempeini. Mo ta utua I o talangi, palo mesi mai e tanu ho mau hala. Ka mau whiri a koe. Pea ka pau I kai, pea o te mau whiri motori anau tonu. Ka ke ki whakakata pe ka koutu pe o kai pe ngahi uhinga lelei ange ia o whaia e whiri koe ke wharearea. Koe ulu koe no wā pe whake uhinga koe na o tua ta alunga. Koe ngā pe ki whakahat ka mo tol holonga. Ko hoku koe ku whae tangata ko mo ki ofisa ko loia. Ke mahino pe ka mo tolu o kua e whae tangata he ni pe ka pau rewa e malolo mo ilo ko au te hoa o whahou Whakamalo he ni ke he whamiri kotoa te vita poe mo e whamiri pe he whoki ke he whangamoko punano kotoa ai whakalangilangi ko mo whai he ako ni whamalo ai pe ke he pos ka mere pongi ko ia o kune whai koe koe tuuni koe ki whamiri ko ia. Ko ia whamiri?
Kake koe toi kore wha more taha koe ngā ko tō mui mai. Mō kātaki pēnā e ki whatongia koe siasi katolika o klorotonga rere he taimini e nau whainga ke tātānaki a whanki information ki he ako he taimi koe o ka whae hoko mai ko vitiki tongani pe a taofi ako. Pakoi ana ke kia taha i he potu ngā we ke ne whae ngā we ka kohau ka urere atu o whae ki ngā we ko ia e pungpong koe ni ka osi ko ia pa o toplere mai ki he whatongia koe ni. Holonga o ko whakawhofa ia ma o pe awia he ngā ue whakataha whaka-community ko a holonga. Whakawhofa o pito ka pukawa e te sio ki he whai e puako. Pea moi whai e pou i koe whanau ako e ngahi mātua moe kolo ka pehe whoki ki he kōsi rio. Koe ako koe koe a pure angaha no kotoa. Ko a ua holongani ki he GMS a koe Government Middle School. Ai au ku whakotuu e nau Form 1 i he tauni. Koe tau ka hau nau hiki ato Form 1. Ai e rewa koe lele pe, koe toi pe mahalo ki a hamu wako toka mua, he? O si ai ako toka mua? Iyo. Ai toi ki ako toka mua, ko si watu toko lahi au pito whankita maiki he ni o ton ke hau ia ako toka mua. Ka e whaiang e mua a kore ai pure ako, ka moe PTA pe pia koha ki toe, ko tui pia koe ne osi koe ai whare koe o lunga koe, e iai pe haki whare ai, haki konga a loki ako ai ke kamata e ECE. Mahino rewa ai tatau pe a holonga, pehe pa mo lapaha, pehe pa mo tatara motonga. Te nau lere pe me e ECE, pe koe ako toka mua, o lere ai ke fō mua. Pea toki mahino rewa ka te tau tolu, ose e tau toka ngai tau whanau i holongani pe. Te nau toki sivi atu rewa i he tau ka hau ke fōmua, ke nau o atu ke ngahi korisi la lahi o fōm tolu, ke fōm fitu ai. Holonga o ku whakawhofa o pito mo ngā ue a mō tolu. Pa koe ke uilo pa koe ngā koe toko si a community, pe koe no ui ngā pe ku mō loto rerei mō tolu, mō loto taha mō tolu. Aia koe mea ia ku whe mao koe he community ko toa ke whaha loto taha, koe he ngā koho whatongia, mō hoku whatongia, mō e whatongia e tau whai ako, ke ako e tau whanau. Lahi whoke tau whetuhu aki holo, pe ko hau kune o totonu kene ako e whanau. Koe education in Tonga is everybody's responsibility. O kua hau whatongia, o kua hau whatongia. O kua whatongia toko taha ko toa pehi ako. Mo sio peki ake he kōsi dio, nau tokoni mai ke whae po ako. Tokoni atu kau whae ako he loki ako. Tokoni mātua ke teu e whanau, ai ke nau kai rei, e pongpong ko toa pepa nau toki o atu ki he api ako. Tokoni mai ha lotu, ko he ngā ke pou pe ke tau whanau ke nau mao e mo ui kakato. Kai ke aonga ke te tau tolu, ke nau mao pe ai poto whakata mai, ko whi mau ke mo ui kakato e toko taha tonga ko toa pe, ke nau mao e poto whakata mai, pe pe he foki ke poto whakaotua. Ko poto whakaotua e whao aki koe ai otua mo tonga ko hota tofi a whakaapa-apa, ai lototo, ai tauhiwa, ngahi mea kotoa ko ia e ka vei koula koe tau mo ui, o tonu ke ako ia ke mao he whanau no kotoa. Pako tui au ia o kai ke hau whātua tamaki e taha mā te ki holongane. O ku iai pe ki muhu ai potu ngā we, pea moe kolo, koe kore mai ke o mai mo e nau ki whare kau taha, ko atu koe whare whakataha, pe koe whare ai whine mātua ke tuu mai i heni. Pea ka paure vai hoko ai whakakaukau ko ia, o whe mao le vai ia ke whai ai whengaue ake a potu ngā we, pea moe kolo ko holonga, a taimi kon koe te mō mao ngā ue ake ai ke oua pe ue sia ai ako ai whanau. Manatu pe mua koe whare ko toa pe o kulanga i
I api o pule anga ko pau ke mao e ngofua me he eki minister. He ko ngā koe osi ko ia o mai rewa whare ko ia ma e pule anga. Pau rewa ke tau he pule anga e whare ko ia ki he paanga ngalu. Ka koe ngā ue ia ke tau ngā ue whakata. Ke taimi te mou ngā ue ake ai whare ko ia. Taimi e ngā ue ake ai api ako. Ko ngā ke ue whai ha wheke aki pe ko ha ngahi mea ke kovi ai ho tau wā i he ngai ngā ue ko ia. Ko ia ko whakamalo atu ai ako tutuku ko toa pe. Ne mau whai e mea koe nita takamotonga o lorotonga lere ho no langa fo i whare ako e tolu. A loki ako e tolu koe whare e taha koe nau kumei mei osi. Tau toe rewa pa mo foi whare e taha ai koe foi loki ako mo ia e tolu. O kutoe pen kono mape ke osi ka o atu ke kau tenda koe ngā ke na woma ke langa e whare ko ia. Ai koe foi ka osi e foi whare koe ni koe foi whare koe foi loki ako ia e ono. Koe langa ata pe ia i he ako tutuku. Whafo ofa upito ako tutuku ia. Ta koe kulere mo ako tutuku a halariku he ahoni. Pea pehe, pea mo la paha, pehe whaku mo tataka motonga. I he whainga ke mauluta e tau community. Pea ko sio pe o mulaha o whakamawhana. E te sio kon koe ke ngahi to'u. Pea mo nau ngahi mea rere, pea mo ngahi teu. Ofa mua ke ua ngata heni. Koe mea au mahu inga taha e tau tuku he aha koe ni. Koe tau lotua mai ai a koe tongani. Ke mahino pe ke te tau tolu. Koe tau whanki whanau. Koe mea rere ko toa pe a whai a ko pau ki ni oangi whai ako. Pea koe mea rere ko toa pe a au tau hi whanau. Te ke oangi e ko ia i homu api. Koe uraki api a ko ia ko api. Pea ka pau rewa tonu a api. E tonu mo i maunga au e koe nko whai he whare ako. Koe ia o wato e whakaapa ke te kumo tolon ko toa pe kau a mātu a mo kau tau hi whanau. Māloa au pita toko ni, māloa au pita whatake ngā ue, ke hoko aholongani koe whare māma o tonga. Pea kou tui au ia, kai ke uto e vei ua, whao fo ofa koe koe a holongani. O he lolo tonga ni o kou ngā ue whakataha mo vise sio, ko vise sio o ku koe pankea mamani ne hanga o totongi a vise sio ke mau ngā ue whakataha ki hono whakalelei i koe ni koe a usivi koe ni koe a tonga ni me he kalasi taha ki he Form 7. Mana tui pe whoki nei lahi e ngai whelau aki whekau aki mo sivi. Pe kulere mai tau ko sin e puawhetaha iwa na e whaurewa e ki project o maua vise sio pa koe o mga ngā ue whakataha koe ngā koe taukaha u. Ko sivi ko na koho mo fomu wa tau kahau. Ko sivi ko ia o koe koe whau mai e vise sio ka ko vise sio bunhanga koe mai a kau whai sivi. Ko ia bune a koe mai a kau whau sivi. Ka ko ia bune a koe mai a kau a ahi sivi. Ko ia holonga o koe ki ngata peho mo koe ki ngata peho mo ao ngā mo toria ki holonga pe. O mo ao ngā mo toria ki tongani hono katoa pe. He koe ngā ko mo ao ngā e lere ia me he kalasi taha pe he whoki ki he kalasi ke Form 7 koe atau tolu koe i tongani. Koe au ko sio he ngahi lau mai ngahi to'o mo ngahi ngā ue ko nau lava mo mea whawheta i holonga ne mo tauhi whanau rerei. Koe ngā ke monu i aia tonga i he ngahi ahoni pepe he whoki ke ka ohono i hoko atu koe me he ahoni. Koe au watu e whakamalo mo e kua fia pe whakafofonga i atu ai minister ko i he ngā ue lahi ko mowhai. O ku mowhai e motole mea o ku kau whata mo tataka mo tonga mo halariku mo ngahi apiako koe. O koe ke tau nofo pe tau tolo tari ke pure a ngā ke nau whae ngā ue. O tau tuu tau tolu ia o whae ngā ue ia tau tolu pehe koe ngā tau o ngoi e tau whanau. Ka koutu iau koe au ngai whanau e koe ke ngata pehe ni.
kai fai atu ki he ope pepe he foki ma manu no kotoa ko ia pe ki idea pa ko ofala ya to apu te botol malo Famalo atu ki tale kita ko popo ka uma sikaki fatongia be mo tala ifale ka kita utolon ko to pe wa koin ka ngo ia ma wa kolola faya kita folonga ko ni ko ko ia ka ke falolo ka da ko to ipe kita folo ka ma tawa umai ki fakios to mui ko ni tau ka toang tinga banga ko ni ko e taulunga ko ni ko silione se unga e mo no afi uangia u balungo ful mafa ko e taulunga ko ni tale kita na ta afi tia u fang ful mahiwa malo kata ko e fahoka te ki taulunga ne to ki autanki mai ko e tokoni a tantangi ai valu kailahi ki he toko ne valu ono koe paanga e tahafe ko koe wha more atu pe tare ke kita ko tui ke hanga tawhe mau mawhana na ke tō mui mai ke mau taunga koe kai pau e nia mau tō o tō waka fit wangi pea ona mo fiu he tō tu a fit wangi kuna mamata mai me he kankalu mo kiwi na mali ia mai he tau mea whahe a hoi koi ai aku hangai e whale mi whinau pia mohono hoa si wai lima ko apu whakamone sekaritari vai ia siu sekaritari vai kailahi kone hoa ko wau pina talo ko tabake kailahi ko mari ko papalagi whakamore tale kita ko mau to una ka ke mau wako ke mau ilo lea whapal mari palang kau ke ulawa pu ake whoirea whikawa ko vailere kifi to mari muri pe moia hange ia ko ha intia ka ke mau pota refa intia ko e whikanima ko salo te kavaleo ne mari mirika mo taniela kautai soane fatai mo mari turei tamo pure chunia kailahi kalolaine poteaki mama hea vai a tantau tamo filmo ta ko niko selevini matang mo meane how tau aho sima ofa ko e puako ya fe puako na ka wilo foka tale plena ma fai fato ngene moni temo puako tale kita hala ke wilo mato to ki ilo pena ne na ta ko fia he ko kamo puako ko kaya fit valu ko aho sima ofa tamo ki mau tau ko itongani ko baba hea mo no hoa pe ke akalo pa pe fo ke fini mo to ni ko serevini tamo meriami mo ki mo tau ko ta pe fit val he fano amui i kai ke la watu homo hingoa o guata ki ni gofa sia ki mo tolu faramari o ifalembi ko presta ni mo sekaritari malo mo ofa ke sipi esau malo mo ofa ki ana pusika kuava ko tau to uya ko hinga ia ho mau to u tale kita na ke to mui ma ke mau ko ana pusika kuava pepe ana pusika kuava ia ko ai fitu van tau tuge o mata pe ke laka he ko ahon koe aho oi tawa ki tangata tala kita aku tapat mai he whangamari me he kankalu pe mo kiwi ko mo talunga nai ua mano taluaf i honi una rota vela whangamari me he kiwi i pe mo kankalu whiala ko ka halo ta ko mau mafuko sola na toi vera ma whana mai ke na tapat mai o panga tamano ke tamano taluaf PTA na be ilo au ko fare ke langa i he langa taha ke of
kutala katono kake faito tan mai PTA mo posima. Kaya nga, takitan ka fit mo sit valute mo tali helot si mari. Kaya tala kita. Nela ko mau todo ya na tahi e mau puri ako ya mau todo mau balik kuah. Kak mau fahaya hon, e mau ofa he CBS holonga. He kotonga aku mawai mo mau ngai family hon na tai lo leve malanga ka tatawa. Tala. Ka saji biji koya. Malo. Kai kita kai si hata ko ina ko supanga lah iko ko eh. Koya. Aye. Malo yo pa. Oh la mama ya. Oh happy. Kalau mua kisia au tawa umenye ye pakio sikau ngawe ko koin ko koli pegi kau sia ke tawulu ngata pungi koni tau ka tuanga ihe mata puli lah koin ke sini oi akololo tonga al fata haite me kawako
Ako lolotonga ka umai dia una mutau lunga pakatoan ta punya kita finga banga goni ya kahili begoya ko le begi tanda egi obisapolo fa ko be taulia pakamalo ya ko hili ko de pakamalo ko le begi fa se kawe a fitu iko funga banga ke ni frausi ai be ta polo kalama we a goni malo te umai ba taulunga ta puni ko matabuli lahi ai ka mai te sine ka uma ai toenga ko to e fa na wa ko mo ma tu tau fa na ka fa ya ku ka to dau tol ko yeni tau fa o si aki e tau ka to ngal malo ma tolu ki ma malu feu ngal mo to ko ni mo tolu mo pa nga e valungi au malo mo aquí katotoe malo mau bang ta na ki futu bang ko ni la vai tau finga ko tau sali ket wa fa mai du bigi ai au lo tonga fai finga ko no ta mai palani ka umano estimate ke fa fu ya ki tau ngawe to ko ni lai ke fa fu nga ko ni kau ki mea 17 tomo finga ko ni fai patongia ko ya ki polo kalama yo kai kalau aku tahu langit tahu tu aku ha ni mau mai kau mon be ya mai be koi ya Alfa dah habis metabuni. Ufa dah habis metabuni. Ika yo, famor mare. Como tá aqui ni gura mai peso ko ni. Te mai pe ka te ko fogo tá aqui atu hen. Ka me aku sai ya fogo ya ko ala tu ko mo ni mo toton. Me aku so ya ho tá aqui ko ya ta ke salam. O ko ta ru ko ni. Se ma ho ma tá aqui. Na ke stu to ta ha ka fi. William Duke. Lata ke loto, ke le pe panga. Loto. Tale kita. Tu ko mo ake ma fa o se te ka ta punta lunga. Ko fi hai na ke to mui ma he ma ma. Ka ku ke a ma ke ta tu ku. Ka kai tu ko ma vela e fi titi valu. Ne ma fu ma ke fa li fu ma fa ma na ma he. Ko ma kau hello ni na ke tu mai ke. Ke fa ye to ko ni. Ke ki apia ko na ma mo uya. Ka ba na ba wa ngale ka pe he to ko ni. Ka kon mau pau moi mau pau ka ya ko ya mau senga he ho ko ya to apu o ta lunga ta hine ta le kita na fala mai fo ka teo ka mahala ka mana tu ka ko mana tu I ta le kita o mi mo ko pe he na wa ki e ba ke ku na ke mu ta na ko ta pa ko ni aku ambil sama dia kakalu mai kiwi ai tamano situasi sama tamano ko sama tu ya sama mari mai kau hello mai kau mas sama lahi ai kiwi mai kakalu ko sama hinaya kan mani tai kita nak ke mau ilong mau mana tak ke ko mani mo aku ada han kita hai tare kita na bawa termasuk kan tadi pernah ya macam tu ada apa kalau kira apa tu lah mau buat apa palang Halo Nato Kinoto Mari Pekela Dia mana lo mau kamu kino Let's
malo mua mak dauma sekolo wegesia kang mak motor kapini kau ko tau ka to ra fia ko ni tawa mai be man ni tau ka olunga ta pun ni tau ka to nga ko ia kan ke hu fu ke ko ho ni tau mia Cai ko tau nga ta puni ni atau tolu ka to ko ni ni sa na wa ko mo to wa ko ko e mata pule la ye na ta mai ke fini ko ni tau ki la to hi ko wang ke sa to ngia ke ni fraus ai ta puni tau ka to nga hi be ko ya ko sa ko lo ki fai ale fra malo o si be ko le fra malo ko le ke fai ka a fitu be ni tu ko tau ka bo fra o si tau nga ya ko ni malo malo tau nga tau si Venga,
Taki pe tare kita ko ki le minute no ape ko to open ya fia ka ke lava me lava ek to wa sele vingi faka fia faka ma fana to ko ki me aya ko tu wa yau ko ki ikole faka ma to ato penia ki he tare kita o te togante pong ia tuau o tafi holoki mo whakamatala i akau e pong kotoa. Ko loa peke ke tari si e kukore. Ko kore, kai peke hu whiwahi kore. E ku ki i anga ia ko o ku ki i whaingata ange u whehia ho koa ia te au. Ko kore, o whai loki he o ata. Kore tu peta hine tale kita. Kore ofe fine o fai fekau si astonga o ku osi mai he tauni me he ECE. Kore atu tuku mua ke ne hanga foko tuu a ECE i holongani he tau fo o. Ko ki kore ia. Fika ua peki ai ko e hoa o kapkava o i e koris fafai ako i he ECE be. O ku osi mai moia toe mahalata e ua petolu. Ko e kau helo ia ka whai ako ECE. O ku ke mea i peta hine tale kita. O e talo e whakotu ala paha o te rekele sisita ia. Ko hike fan mai e he me muri mo e pure anga ai api ako. Ko hono uhinga o koe ke iai hawhai ako ECE iai. Ka koen ko fe finansa stonga o whai whekau sa stonga
o kumanga aue vaofi ko maua o kumanga aue ki laukonga he toko naki. Aonga au pita ki fefine ia koe ni. Hange koe lau. Ko osfi mari e au ia kuma o toko ni he laukonga. Pea koe ki tahine koe niko ki tahine ia hoku tunga ane me he kau iyo ngi potolahi. Pakau pui be au ia ai mo fai te rihai. Ko hono ua. Tale kita. Ko te ki kore fika ua. O toi peho foi ta ue ua pau. Pau penson. Ko e fare ko e. Aena ke ki ita ai he wala tau ki toke ke he ate fo a kolo. Pea ko ki kore. Ki oha ke amua ki tohui ki olunga katu wahan tatao. Kokoe tare kita o kukele o leo ko mahino ya ke mahino ki holonga kotoa. Kokoe o kukele o leo i he minista ko he taini mi. Ko e minista ko o kule o leo ya e minista fonua. Why not? Ko ho ala te mia koe ki he. Ko me aia ko tau fie mau. Ko langa fonua holonga. Tale kita. Ko tau whaka o sien. Ki whaka ilonga ia holonga. O whamai ke mata o ku. Ke si whaka ilonga ia. Ke me atu ki api i ho o whaka fisi me ho lakanga. Ko lava tu ueki. Ko uhi ko tahi ko tope ara ke minista. Ko koe pe foki mai ki ai ki e whai angi hao tu uni. Ko iai tahine. O whapei holonga. He ko ospala o mesi ko hoku hoa. Ko e sino ia o e paki mai to ime ko kakala tuku pe ia he ko au ia e kere kere aki ia e tutu ankawa. O what. Malo, kore ki e ofisa koro ke le whakao koe taulea kamaro e hoa koe. Ai ke whātau whamalo atu ke tolui tāi o tua. Whamalo atu ene tau lele tau moui o tau toe au si ai aho koe ni. Whakamalo lahi atu kia teki mō tolu kotokotoa pe o moi heni. E kere kere kone. Whamaro atu heni kakapkawa. Mou eki. Pere hoki ki he tare ki tā. Si ene tuko no taimi. Ka si mea mai. O si whafofongai. Si e tau whenga hoku whai. Pako whakamaro lahi atu heni ka tek mou tonu kotoa be. O koloni, pehe, ke au atu ke ngalu o pe, se nau fia, e tau kātoanga, e aho koini. Koi ai o kuatai whamalo lahi ka te motoru, o e kakai o e ponua, o mou mai manawa, ke si lava si o tau wharewa. Pako ate o palahi ka teki mautolu. Pau pehe poki ki e tare kita si loto maulalo a si mea mai o whakapopo ngai ki tau tore aho koe. Pako mea tāko pepe alahi tahai e tō mai koe anaki tā, tene hae ho tau whare koe,
ke whakapo'o ai me mo tau whare koe. Whakapo'o ai me mo tau tonu, e kapukama ho tau tunu. Teu ni ke tau alo tua pompong, tau teu yo tau lau maari e kia pompong. Pako kai te fufara, rea loloa, he fumau loloa e tau I pangai ni. Ako wate pakamalo lahe ni ka te mautolu, hono kotoa pia e kakai o holonga I tongani pia momurina fuki. Pia ko ia o watu ai e pakamalo lahe ka te mautolu, o mou lak paanga lahe se tau fefia koe tau si whanau. Pao koe tau teu koni ki au sāpatea pomponi. Ke o si pe tau tutuku meheni pa moa moa te teu ke tau lotu a pomponi. Oa te motoe o kona holo te maa pia tai hala te au whahu. Koe mea mahu I ngā ko te ho tau lau maari e kia pongpong. E te so wahe ono, wahe hongo puru. Mo manatu lere ia, ke mo lawe ki koe ves mo kola koe ia. Ke winga, ke tuku ho mo kona koe ni ka maa tau kona me mo mene di koe ni ke to ala a koe aluia ki a polisi. Ako watu maro lai ka te moto. Watu maro lai ka te motolu. Pe poki so tau kai nga koe me Amerika, Australia, New Zealand, mo pepea feitu he ngaru o pe unau whanongo mai ki ai, ko whakamalo lahi ka te nau tolu, he nau tokoni mai ki he tau si whainga o whai. Kai kia harea e moua, watu whamalo lahi ka te motolu, leo lewa e malanga ka tatau atu, malo. Whamalo ki ofisa kolo? Lea mafana mo popo ga tau tol te teu ki a sapatea pongpong. Koe tau tau longa ta puni ne feu ngai a mai panga tafi whangi au. Malo! Ko lele vai ni ke tau lot whausi en o tika pa tau tuk tata whati ai pe tau tol. Kamalo malo tu be whafaranglan. Be ki a kapkama. Ya, kakai ko to be tau het. Tau fayak. Ki he se di ki e mo mutol ko to be kai nga mo lau ma he te ko ni. Ko le fa me mo le te ka u fa tu ai ola tau se ni tina o mai. Mo tanga ki mai e ahoni. O feu ngai mo paanga e takilu tolumano e ate se au afitu. Takilu tolumano uape te au afitu. Leu toki mau mai ai whamatawa pe koe talanoa mi tō taha koe au ne tā koe ai te teui koe ha tau whare. Koe estimeti koe ke ho tau whare koe taha kilu ni mamano. Koe te ua mano. Te mate pe ia I ngai panga koe nu hau me muri. Tau tui pe tau whaam ke langa ho tau whare koe ni ke whaavofa taha ia I ho tau kolo moe waheni. Ka kou tui o tau whiwhia ko tau pe ai. Whaafarangangi koe ke ha mea e whainga tā. Ke ka inga o kapkawa. Hai tu huma ke whai ha tau lotu. Serevini. Hai te ha tau lotu. Te o tua mafi koe malkamai whahewane a Fiona. O kua whia mai me langina ki hoa kai. O ku mau whiwhia I he hakoini. Kai ke mau ki lawa whamatala. E ngahi monu me ngahi tāpuaki. Pa mo I whiwhia hoka hainga. O ku he nia I a whalangilango e ho. Koe tare ki tāko. Ke behe ki a kapkawa.
mo kainga o holonga behegi alakfonua behegi malapu ka behegi so mo fa to ko mo fa to fa fine o na wi he hope e tu o mo ilo ko na uloto o ku tuku mai te ke mau fia ta mai mau ngau e fai ko langa fonua ni ai fonua fonua masiva ka mo fia to he ku la yo mau loto I mau ilo pau ko koe na ke kaumo ki mautolo. E tuwe mure o toa ke whafoki bea langa ni. E na iai haleri ina mau whai he hon. Tuwe ke langi e toa ka hape huafa. E ko koe tua pure au ni uto kai mananga. A fio he tau ka kapawhau. Pea uke a fio e mea kotoa peu mau whai. Tuwe whafoki e tuke e ngawe ku mau whai. Ke whai tau po kina e tua. Ke hoko e mau langa ngawe e ho mau whanua. Ke fia e tu pom hoiki pe kainga kai langi ai to ta hape huafa ta bo ki mai pa ki tataki a ki ma to e ha ko ni e huafa si sukalaisi ka ko ma fa mo ui te ko I kere se ta wai ko si sukalaisi o fa e dua ko mai mo feo e long mari e ma ni tu ki no fu ma wa o fa I ma to o na hi kai fai be ta ngata amen. DJ.
Iva Hiva ono. Bau Palestini Menizila Dela Tatafu Balo Ova Metokoni Bisa Demuki O Siliria Fainata Menizila O Kimotoka Toka Menizila O Fanta Motok Balo Sitokoni Astereria O Fanta Ifaveka Una Roto Ma Melvai O Fanta Motok Motomo Vika Tulahe O Fanta Motok Faranse O Fanta Motok Penny Simali Farelu Balo e tokoni Motokapu Veamo Isate Manuatu Kato e Motokoni Kotoa Pemba Ofa atu malo si tokoni Motokoni Ofa lahi ata Motokoni Halo
Macarena, que tu cuerpo para darle la alegría que se buena. Dale tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Dale tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo para darle la alegría que se buena. Dale tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Thank you.